Miphun hrawng bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga. Vauruang phu nih fiakfai va bang e, khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga. Vauruang phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak ke thlang hruk in vankam nih sen him hiam cang kan tum rau lo tling ai selaw leikil i vaimi kan ram nuam ah par tlan va bang lawm in len lai hnga nang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram thlennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nun nak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawmkhat zong hi vuivai ding kan si lo. Hawi dawtnak thisen nih an ngil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng zunthil, Vaurawng dothlennak tlaunak vuantual in tuzan zong kan rak don ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nin chun hi June thla ni 29 kum thong hnih kum 23 si. Tuzan caan tiang kan phak khawhmi Pathian thawng si. Pathian sinah lawmhnak bia kan chim hmasa. I tuzan Vaurawng program hi Vaurawng promotion night kan ti lai maw? Vaurawng inspiration night kan ti lai maw? Vaurawng hi tu hi amah Vaurawng hrim hi thazaang van i pek i van i hrim ṭhan hi kan van hau ngaingai. A ruang cu kan page hi khati hrawhpiak kan ton hnu hin kan page hi dir kho bang dir lo kho lo bang in ti hin kan dir ceumau mi khi si i kan thazaang a tlawm ngaingai. Le mipi nih biatak te i follow van tuah van tanpi lo ah khan cun atu hi tha thachiat i lak ah khan cun Vaurawng zong hi a par kho ti lo kho men dirhmun zong khi kan phan kan pha phan kho mi kan si. Le cucaah hi Vaurawng hi dir rih ko seh, rak kan dir piak ko rih u ti duhmi paoh paoh nih khan cun share kha rak kan tuah piak u law, follow kha rak kan tuah piak u law, follow rih lomi nih khan cucun atu a kan zohmi paohpaoh nih khan van kan share piak cio ta u law cucun voikhat lawng hmanh si lo khin hi live chungah hin voi hnih voi tam tuk tu kha cu block na ve ah khan mu Facebook nih khan an rem lo le voi thum cio hrawng hrang kha cu share khawh si. Kha kha tuzan ahcun mah kha kha biatak tein kan man i zuam hna la. A ruang cu Vaurawng hrimhrim hi i thazaang kan neih ve lo khan cun ki mipi thazaang kan dothlenak thazaang mipi thazaang kha ka um ve hlei ki kan la kho ve hlei lo le cucaah cun Vaurawng kha lungtho te i ka kan dir khawh peng ve dingmi kha a van biapi ngaingai ve mi khi si. Le hika hin Reverend Ral Hmung atu hi America a rak phan i atu Indianapolis in atu hi aman kan ṭhutpi i. Welcome to America. America in kan rak kan van kan rak don. Cucun tuan deuh ah khan America phak le cangka in hawi nih kutlehnak laksawng a don mi te khi vaurawng bak a van hlut colh i cucu kan rak chim bal cang. Kha dollar 100 hei ka hmuh ka hmuh chom te a si ti le kha a van kan kuat colh le cucu zeitluk in dah kan dothlennak biapi ah chia i kan dothlennak thazaang a funtomtu a tlikpitu boruakpi a tlikpitu vaurawng zong kha ani hi thazaang kha petu taktak a si. Cucun ani minung a minung sinak lawng si loin ai bochanmi a rianhmi a Pathian sin i a hmuh a tonmi thlarau lei biaphuan bantuk a simi vision zong in kan dothlennak kongkau hi hmuh chung mi a nei i cu nih cun cuticun bia he thlarau lei bia he van lei bia he vaurawng a kan dirkamhtu a si i tuzan ah amah sin zong in kha bantuk lei kap siseh cucun kanmah vaurawng team thazaang peknak bia siseh kan thei kan ngai hna lai i kanmah zong zalong tein tuzan cu open tein kan hawile zang zong hi a lut khomi paoh rak lut lai an i manh lo tuk cio hna tu hi a kenkip ah meeting an nei hna kanmah vaurawng team pawl hi church chairman an si hna an umnak cio ah khan ki Khrihfabu a rian pical an nei cio hna i meeting a tam tuk tu hi le cuticun tu hi rak an rak a ruh zong an rak lut te ko lai hnu deuh ahcun le tuzan cu Vaurawng Inspiration Night kan ti cucun kam khat lei ah hi kan ram chung a cang cuahmah mi Tita operation zong hi khakha kan philh thiamthiam lo khakha hnak ka rak kan tenh ko kha tu kha cu hopoh nih kan au peng mi ca khan kha zawn ah kut a samh mi paoh paoh kha cu kut van samh khawh peng kha a si ṭhiamṭhiam i update ding mi te zong kha kha caan kan lakah khan kan update kan tuah ṭhiamṭhiam te ko lai. Cucaah hi kan dothlennak hi zeitin hmanh in lung a ṭhul thiam ding kan si lo. Cucaah cun kan si khawh ning cio khan kan i kan i pek cio hrimhrim kha a hau mi si ko caah khan cu kan ṭangṭi hna lai ti kha biahmaiṭhi a van chim hmasat ka van duh i ka han donnak ah kan Morning Star biakku hlasa ding ka van sawm. Hello, Dr. Boy, kei lawm. Kan nih cu hi Aizawl lei cu khua dei rih lo le ruah sur tuk la mui tuk le zeitin thla kan hmai a fian deuh la kan ti le a ceu kan kawl nak ah hin hi kan lo cang. Siseh law khualtlung na mura zam bang timi hla khan thanzang la ṭi ṭhan ding kan sawm hna. Khualtlung le maw ralzam bang kan lennak ram vawlei hi a har i thil a rit ko Jesuh tel loin cun na thei bal lo zawtnak phun nih a kar chin nunnak caah thil na phah hna a ngam kho lo Siseh law kannih cu Pathian fadawt kan si. Judah tlangval pathum hna meiphu chungin a khamtu hna Pathian kut chungah kan um e. Zawtnak le mawfahnak ruang a lungre thei in ni le thla kum le caan a hmangmi hna Jesuh min ṭhawnnak le an tuknak fual in damnak na hmu cang e zumhnak in e cohlang law amah cu thangṭhat siseh law kannih cu Pathian fadawt kan si Cutan tlangval pathum hna meiphu chungin a khamtu hna Pathian kut chungah kan um e. Maw zawtnak le maw fahnak le ṭemṭawnnak khuachia khuavang vawlei sual i rianṭuannak Jesuh min in chuak u. Kannih cu e kan Pathian biakinn kan si. Khuachia khuavang pennak tangah kan um lo. Siseh law kannih cu Pathian fadawt kan si. Cuta tlangval pathum hna meiphu chungin a khamtu hna Pathian kut chungah kan um le. Vawlei mi nih cun vawlei sibawi an pan. Kannih cu e van sibawi Jesuh kan pan. Zumnak thawngin kan dam. Vawlei sibawi nih vawlei si an pek hna. Kannih cu e Thiang Thlarau thawngin kan dam e. Siseh law kannih cu Pathian fadawt kan si. Cuta tlangval pathum hna meiphu chungin a khamtu hna Pathian kut chungah kan um e. Vawlei mi nih cun vawlei sibawi an pan. Kannih cu e van sibawi Jesuh kan pan. Zumnak thawngin kan dam. Vawlei sibawi nih vawlei si an pek hna. Kannih cu e Thiang Thlarau thawngin kan dam e. Siseh law kannih cu Pathian fadawt kan si. Cuta tlangval pathum hna meiphu chungin a khamtu hna Pathian kut chungah kan um e. Siseh law kannih cu Pathian fadawt kan si. Cuta tlangval pathum hna meiphu chungin a khamtu hna Pathian kut chungah kan um e. Hello. Tha tuk e. Zing ar khuang zing ar khuang atu hi kan thlarau khoika dak na kal dar lir ru tu hi. Si kan i lawm taktak. Ruahpi ruahpi nan nih le ruahpi sur a zing ka mui chup chap mui nawn um la kan nih zong tu hi Pumoi te khua ram Canada mei an duah lengmang le atu kan nih umnak hi mei khu bakin atu hi aizel le liang chuah an kan khap tu hi liang chuak tuk hlah u an kan ti tu hi mei mei lo duah ka bak kan si ko tu hi ka kan na hrawng hrang New York lei hrawng hrang tu cu cun caan kan hmang ve le mui chup chap kan um ve ko hi Si. Kha si tuzan cu Vaurong promotion night kan ti lai maw Vaurong inspiration night kan ti i Vaurong kha biatak tein van hrim ṭhannak thazaang peknak si caah khan share le follow tuah kha a van biapi tuk rih. Hika bikin hika kan kan nungak pawl hi mithmai zong hi van zoh hna ulaw hihi zan chiar te hika i hiti te an ṭhut peng ve mi hi khua a ruatmi nih khan cun nan theih ko lai. Cun thazaang pek hrimhrim hi kan hau ve. Cun share le follow tuah kha atu i a kan zohmi paohpaoh nih khan cun a tuah cangmi follow tuah cang hei tuah cang le share kha van tuah ṭhan rih u law cun thazaang van pe hna ti kha ka van chim hmasat duh i si atu ah kan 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 pa Reverend Ral Hmung ka van sawm lai i anih hi kan chim lengmang voi tampi Vaurawng zong ah a rak chim cang i kan dothlennak ai thok hlan khan hi bantuk dothlennak hi kan ram ah a chuak lai ti ṭha tein vision in a rak pu chung cangmi a si i kan dothlennak timeline zong time timeline line zong hi ve a neimi si le timeline vialte hi i Pathian tinh ning in minung nih kan tuah ve lo ah khan cun a timeline ning khan Pathian nih cun timeline cu kan suai piak ko nain minung nih kha timeline si kho ding kan kan tuah lo ah khan cun timeline kha si kho tawn lo la mu le cu ahcun kei cu ka zumh ka zumh ngai le Pathian khuakhan ning Pathian biathli an phuan mi ning in minung nih hin kan rak cawlcangh ve kan rak tuah ve kha a rak haumi si i tu tiang a chimi ti hi kai cin kem peng hna i biapi ngai zongah ka ruahmi khi an si i tucu amah America rak phan American kan don cun ka Pathian nih lam a hruai i amah dirhmun le sining zong chim awk a ṭhami vial zong chim pah in atu kan dothlennak kongkau siseh a hmuh a tonmi kanmah Vaurawng team thazaang peknak zong siseh chimrel piak chimrel pi ding in upatnak he kan van sawm. Lianngan bik kan Pathian cu um in zungzal in hlawh in um selaw a pennak cu vawlei le kan miphun cungah tlunter selaw vancung a duhnak an tuah bantuk vawlei ah hin a duhnak tuahtu miphun ah kan siter ko seh. Kan biachim kan holhral vialte hi miphun ramdamnak le thinlung damnak le thazaang caah Bawipa kan Pathian i thluachuah kan pekpiak ko seh. Amen. Thian bia in tuzaan cu ka thinlung chungah US ka phak hnu i thla ka cam i Jesuh Khrih hi revolution vawlei ah hram a thawktu a si timi tlangpar in thazaang la tuah hna usih tiah kan sawm hna. Baibal cacang cu tampi in ka ral lai lo i Jeremiah a ngan pakhat a hme pahra ah nang cu te hi cu ral pa ko ning nawn. Te lawng dah lai. Zohhmanh, nihin ah hin nang cu miphun hna cung le pennak hna cung le cungah phuai awk le ṭheh awk le hrawh awk le hralh awkah sak awk le phun awkah kan chiah cang tiah a ti. Biathlam a ngan pakhat a hme pahra. Vawlei cung i nang cu hla thar an sa. Na ti na thawh ṭhan a hawl kip le chung kip le phun kip khan auh hna i Bawipa sinah na phakpi hna. Bawipa kan Pathian caah tlangbawi rianṭuan awk le siangpahrang rianṭuan awkah rian na pek hna i annih nih vawlei an uk lai. Cathiang kan rel khawhmi dihlak ca Bawipa thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Jesuh Khrih kan biakmi kan Pathian hi revolution tuah awk ka vawlei ah ratu Pathian a si ti hi chim ka duh. Adam ri in Abraham sinah biakam thak a dirh i pennak thar dirh awkah rian a pek i vawlei mi vialte nih ci thar, phun thar, bia thar nan dirh lai ti kha biathlam in hmuhchungmi bia in bia a rak kam. A ral mang la an kal pin kal a donghnak ah Jesuh Khrih a ra i Satan pennak vialte ka hrawh dih i Satan mi thinlung zia ṭha lo le Johan kuat khat ngan pathum a hme pariat ah minung vialte hi Satan umnak poah ah sualnak ah um i cu sualnak cu Satan le rianṭuannak thah awkah Jesuh Khrih ca ra. Minung hi sualnak ah kan thi i dingfelnak kan nunnak ding caah a si. Cu kan Bawipa Jesuh Khrih hrimhrim hi hlawh i sak ṭhan dingah a rami Pathian a si. Satan pennak le khuamuinak vialte kha a hrawh dih i thisen a thlet i a thisen man a kan cawk i minung thar a kan sertu Pathian a si. Cun nihin ni ah hin ka phun hawi vialte hna Bawipa ram ca i miphun ram ca i thleng seh ti na duh ruangah thisen thlet hi a har ko. Pek i a har ko. Kan biakmi Pathian lam hrimhrim le kum i ṭhat lonak doh i ṭhatnak dirh ding ah revolution on nun pek in thihnak tho ṭhan in nun petu Pathian a si. Atu lio ah hin Pathian rianṭuantu le pastor cheu nih cun a hau lo. Sual ngaihthiam ding si an ti. an chim. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih kan Pathian man nih lo ding ṭhen ding ah timhtuahnak hi vawlei hi tuanbia kan zoh tikah Jesuh Khrih a rat lainak rem hmasatu lamsialtu ding ah Rom ralkap a rak ser hna i Rom ralkap pawl nih ral an i Rom nih a uk i lam special nih an phan khua khat le khua khat ram khat ram khat pehtlaihnak an tuah dih hnu ah Jesuh Khrih a ra i a caan a phak ding ti i tikpi tikah Rom ralkap kha Rom pawl nih lam an cawh ciami chungah khan Jesuh thawngṭha cu rak kan Europe vialte kha Paul te pawl le lamkaltu pawl hmang in nitlaklei ram vialte cu kum zakhat kum zahnih kal khan kan a cul dih. Sihmanhsehlaw Satan a lak ṭhan i kannih hi mi vialte nih Baibal ral ding si lo, mi vialte nih thawngṭha chim ding si lo timi kha pakhat uknak in nawlngeihnak an lak ṭhan hnu ah vawlei i thawngṭha kha ni a tla ṭhan i kar kho ti lo. Sihmanhsehlaw mah lio ah khan Martin Luther te pawl, John Calvin te pawl, Bawipa na man na i an rak thahmi tampi lio ah ram a buai le ram khat le ram khat rak an an rak an o cuahmah ruangah khan a ummi ram kha na ṭhen ni i England pawl, Portuguese pawl, France pawl nih colony an tuah i an va phak hmun tu ral an do i an teinak hmun ah in thawngṭha nih a dawi i vawleipi hi thawngṭha nih a cawnh ve. Cun nihin ni ah hin kan revolution hi pek kan thupi Jesuh a rianṭuannak pennak tlunnak ding caah lamsialtu kan si ti hi chim ka duh. Lonak vialte hrawh i ṭhatnak dirhnak ding caah rian pekmi kan si. Pennak a phunphun le tuahmi nihin ni ah kum 70 chung kan pale pawl nih milem biami hna he ram khat kan dirṭi lai. Phaisa kan i hrawm lai, halan kan i hrawm lai. An rak ti le kum 70 an kan uk. Samza le 25 chungah Bawipa i bochanmi cu Zion tlang i tlang nih a kulh bantuk Bawipa na kulh hna ti. Sihmanhsehlaw ti Pathian mi hna cu miphun dang nih an uk zungzal awk a si lo. Cutin an uk ahcun Pathian mi hrimhrim zong kha an zia ai rawk lai. Miṭhalo hna Bawipa nih dan a tat hna tikah miṭhalo lam zulmi hna cu rawk ve ko hna seh a ti. Makha Laitlang i hi kan ram kan uknak ṭhalo hi Bawipa min in rawk dih cang seh tiah ni sawm ahcun thlacamnak kan tuah lio i Bawipa pekmi Baibal a si. Ni ni ah hin kannih kan hermi thisen kan thleh Bawipa ṭhang tungah min thang ṭhang ko seh. Kawlram revolution vialte kha zoh hmanh u. Luk bochan in a dirmi lawng te an si le Tuluk nih tikhin a tlaih hna tikah nan cawl ngam ti lo. Bawipa ṭha Jesuh Khrih zumtu hna nih kan Laimi cu kanmah te bakin thazaang nomi kan si. Kanmah te bakin federal federal kan ti kan ti lo. Hi zat kan thisen le kan nun kan thap hnu ahcun kanmah te bak independent Bawipa na kan lakpiak lai i kan pale thinlung cungah rian ṭuan lai i ni ni lak ni ahcun Bawipa nih innka a kan on i teinak kan hmuh i pennak kan dirh ni ahcun Jesuh Khrih duhning an a kalmi dinnak, lungruannak, thianhlimnak, dawtnak hi pali hi kan Lairam ah dir ding ah Bawipa nih innka kan on piak hi kan tuah cuahmah lio si. Lairam ah dawtnak um lai, dinfelnak um lai, lungruannak um lai, thianhlimnak um lai. Cucaah hi kan revolution hi Bawipa nih kan tuah piak mi si caah lungthin ten ka tha bal ko lai. Vialte hna nan tha ba ko lai. Nan rethei ko lai. Kan nunnak kan thisen zong kan thlet ko hna lai. Sihmanhsehlaw khakha. Jesuh Khrih nih pei ti cu minung nih a dawtnak a sang mi cu a minung a huai caah nak pek a si ti. Minung i kan a dawtnak sang bik cu miphun ca nun kan pek man te si ko. Thazaang kan pek man te si ko. Chawva kan pek man te si ko. Revolution ah ai tel duh lomi vialte hi Pathian khuakhannak dohtu kan si ti i thei u si ti ka duh. Ṭhatlonak dohnak ah ai tel duh lomi vialte cu Jesuh Khrih revolution kan siangpahrang kan biak Pathian hi Satan le uknak ṭhalo chuah i Pathian uknak dirh ding ah nun a thap i thisen a thle i thihnak tho ṭhanmi revolution tuah hmasa bik tu a si caah Jesuh Khrih hnuzultu vialte kan dihlak in revolution tuahnak ding caah Pathian ṭhawnter usih, kut ṭhawnter usih, kan chuah ṭhan usih, cam ṭhan hna usih, chuah pe ṭhan hna usih, kan ralkap vialte kha thazaang pe ṭhan hna usih tiin ka bia ka donghter. Bawipa na kan chim khawh tawk ah Bawipa thluachuah pek piak ko seh. Sorry, ka bia ko na thei lo si. Kan i lawm taktak. Si dothlennak hi Jesuh Khrih hrim nih rak tuahmi si i ti kha si i si. Kha atu kan nih ram ah uktu na uknak ṭhalo tangah hin ruahnak ṭha zong hi a um kho taktak lo tu a van chimmi kha si bak mi si. Cuacun uknak ṭhalo tangah hin free will timi kan nei kho lo. Free will lo in Pathian zong hi biak khawh taktak khi a si lo. Cuacun kan ti kan ram ah Pathian nih a kan pekmi duhthimnak tling neih lo bu in Pathian hi biak khawh taktak a si lo. Le Pathian kan biak khawh taktak nak hnga ding ah hin zalennak hi hmasa kan kan fight hmasa hrimhrim hi a rak haumi a si i cucu tu kan ram kan miphun ning pi in kan dir onh cuahmah mi hi a si. Kan chimmi zong kan i lawm tuk. Le ka tuzan cu Vaurong Inspiration Night kan ti le vau zong vaurong kha thachiatnak bia tuan thachiatnak bia kha chim kan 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 pom liam lo mu tuzan cu i thazaang a peknak bia kha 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 kan kan thiam ning cio khan comment siseh kha kha kan thiam ning cio khan share le follow tuah piak kha kan house star pek ti hna zong kha tu hi kan tlin rih lo pek khawh kan si rih lo cheu kan star pek kan duh ngai ngai mi zong kha nan tampi le be kan tlamtling chom ko cang ko la khati kha kan thazaang ngai ngai si le tu cu ti hin kan hei thu ko kan nungak pawl hna hi an hmai te zong khah si lo le zeikhom si ah kan tang cio mo lai kan ngah ṭhan te ko lai le koi ko dah ka van sawm hmasa lai thu hmasa deuh mi siamah Miley seh nangmah na thiam na thiam khawh chungin ve hlan maw na van kan hlawi le hmasat lai maw bia maw na van chim hmasat lai na duhmi nan bia hmasa seh nu hla hmasa seh cu khawh cun i an kan sawm te lai mu. Um, siseh Dr. Bawi kai lo. Kei hi hla tu cu ka van sa duh lem lai lo. Uh, hmasa bik ah tuzing tuzan Vaurawng tlang kan au ṭhan ko Pathian thawng in si. Pathian min kan thangṭhat cu lawng si lo ka zawn ah uh, caan sau nawn a kan telpi lo in ka theih cangmi ka zawn ah Vaurawng Vaurawng ka pastor ka pa Reverend uh, ka pa Ram Hmung na cung zongah kan i lawm tuk hringhran Bawipa nih na khualtlawn ah na umnak ah lam in hruai chin ko seh. Uh, cu lawng si loin uh, tuzing cu uh, ka zawn ah kan host uh, Dr. Bawi nih a van thanh cang bantuk khan Vaurawng uh, inspiration night si lo le Vaurawng uh, thar i van i thar chuah na mipi zong nih khan atu zan cu zei khom a si ah nan comment cio ah khan kanmah Vaurawng thapeknak te hi thazaang peknak bia ka khat te cio kha a kan zohtu mipi zong nih khan thazaang rak kan pe ve u law kan tha a um ve nak hna kha thazaang peknak bia ṭha ṭha kha rak kan pe rak kan comment ve u ti kha ka zawn van sum kan duh hna. Zeiruangah kan ti si ahcun a caan caan ah atu Vaurawng kan van ṭhutnak hi kum hnih lei a panh ve cang tikah hin kan nih kan nih lei caah cun zingka paruk paruk si lo le paruk paruk hrawng ah hin thawh hi si kaw miku vui lo nawn tein zing fachiar kan ṭhu. Kan pa le zong sia rian an ṭuan i an tha van ba i inn an van ṭin ah thadam tak an van i dinh ding a si ko mi kha i dinh i dinh loin kan ti lai cu ram le miphun an dawt ruangah tikhan caan pek in a ṭhumi kan si ve cio tikah a caan caan ah cun kanmah cio kan si zong ah tuzing cu miku voi te vun it ka duh ko kan ti caan um kan pa le zong an si ah tuzing cu tuzan cu van i din rih ko si ti khi duh caan khi um tuk ko na ten a kai tel lo ahcun keimah lo ahcun keimah kha tel lo ahcun timi lungput kan neih ruangah tu bantuk in ram le miphun caah he kan i pumpek kha si ve tikah a caan caan ah update tuah awk hna kan van neih lo caan hi tluk in emergency in tiin tlang kan van au caan ah update hna a chuah tuk lo caan hitin kan van ṭhu tung i update tuah ding hna kan neih lo caan hei te bantuk ah hin kan lung te khi tlawmpal te cu ei zei ruangah dah si hnga update zong kan nei ti lo e ti phun te khin kan lung te khi zor pah ve tawn. Cucaah cun mipi a kan zohtu nan ṭhathnem le comment ṭha ṭha nan kan pek vaurawng a thazaang nan kan pek ah hin kanmah zong hi kan thazaang pi cu mipi nan si caah mipi rak kan dirhkamh rih ko u, thazaang kan pe rih ko u ti kha vun chim ta kan duh. Kan in duh hna, kan in nawl hna. Cu lawng si loin a hlan ah cun Maurong kan page ṭhing kha kan follow kha thong 60 tling deng 57 hrawng a si e thong sawma le thong sarih hrawng kan van phan. Natein atu hi an kan hack piak ruangah khan atu kan page thar hi follower hi thong hra leng namah mipi thong in thong hra leng a van phan i hinak tam zong in cu hlan i a rak kan follow mi liang luang vialte kha atu zongah follow va hmet cio ṭhan dingin khan kan in sawm hna. E atu zing vaurawng kan live zong he rak kan share piak u. Comment zongah atu zing te cu zei khom a si ah ma vaurawng thazaang peknak bia ka khat te cio kha nanmah le thiam ning cio tein khan comment zong rak kan pe u law kan follow hi a van kai thluahmah cu mipi tampi nih an hmu lai i mipi tampi nih vaurawng kan bia an ngeih khawh lai i mipi tampi nih a hlan bantuk khan an kan zoh kho ṭhan lai, kan bia an ngaih khawh ṭhan lai. Cucaah cu mipi zei khom a si ah nanmah kan in bochan ko hna. Mipi nanmah lo ahcun vaurawng hi zei a dir kho ding kan si lo ti usi lo kan palh lai lo. Cucaah cun mipi nan biapi tuk thazaang rak kan pek dai thlan hlah u timi kha van chim ning lo. Dr. Bawi kai lawm. Kan i lawm. Kan nungak pawl hi kan aw biachim zong kan thiam, aw zong ṭha, hlasak zong thiam i kan i zoh ṭha. Chan lai ling ah mipi nih kan herh saling bak ah herhnak zawn bak ah nan dir i nan ti khawh zong nan talent he nan nan cawlcangh ve mi cu a sunglawi bak mi si ko. Chan khat chuah ah i chim ve ding bak khi nan si ko. Le mipi zong nih kan thazaang nan pek cuahmah ko hna hi. Nan si khawh chung zoh mi nih kan van share thluahmah hna hi. Tu lio caan vialte ken kip ah hin program an um lulh hna le i tu ron nai hrawng hrang hi cu an i pha zo cio lo le view tu kan van tlawm deuh zongah hin kan theihthiam ko. A ken kip ah program um khatlei khatlei ah khin ruak ruak humnak program hna khi a ken kip ah an um. Concert atu kanmah Vaurawng team cheukhat kha tu Ohio ah concert an neih cuahmah lio si. Akha tuzan hi anmah program a donghnak zan zong ka si tu hi an neih cuahmah lio ka si. Khatlei ka dang ah meeting an nei hna. Atu hi ka meeting lawng te an nei hna i tu hi mah cu an rak manh lo cio hna. Cu lakah kan nih zong kha kan rian si ve. Hika ṭhut i mipi thazaang lak i kan dothlennak lei i thazaang hei ser kha kan nih Vaurawng kan rian kha si ve. Mipi thazaang a uaimi kha kan nih nih Vaurawng hin thazaang kan ser i cucu kan kan ralkap hna sinah khin kan hei kuat chin hna bantuk khi a si. Le kha kan i lawm. Le sia kan kan sia hmung kha ka van sawm ta rih lai i atu timeline an ti i cu tik cu caan ah cu hrawnghrang ah cun kan dothlennak hi cu hrawnghrang cun a si te lai a si kho mi ti bantuk i bia na rak chim phuanmi kha a um pah le atu hi te zeidah kan lawh cang kan kan phak cang he hmuh tharmi don tharmi hna na nei maw? Hi ti bantuk kongkau te ah khan chim awk um maw na neih ahcun cu hrawnghrang cu bantuk cu van kan chim ding ka van sawm ta la. Kan biak Pathian hi minung bang in a tu tu bia chimmi Pathian a si. Voikhat a chimmi bia hi zungzal caah nguh ding a chimmi Pathian a si. Atu le tu te bia a kan ruahmi Pathian a si hrim hrim lo. Voikhat a chimmi hi zungzal ca za a kan chimh tawn. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Le atu hi kum thong hi 23 cu kan phak cang. Le kum thong hnih 23 ah khan a cang dingmi kha thil pathum kuat pathum in a langhter. Pakhatnak, kan ralkap pawl Kawl lei in kan Kawlam le Kalay lam lei a rak ngaimi khi an phih lai i zeitindah an um lai ti ahcun lo kan duah i kan hmai i thlan a luang i kan ti hal kan rawlṭam an thaba ban khan an hmai kha si ti le ralkap pawl khang tha mi kha voikhat ka hmuh. Mah cun mate ning hin cun kan tei hnga hme maw? Mate ning hin cun kan dir kho taktak hnga maw timi te khi lung in an ruah pahmi te kha ka hmuh. Cun mah tikah kan ralkap pawl nih khin Kawl pawl kha Kawlram lei ah Kalay lei le Kankaw lei khin kai kho lo ding in lam an dih le zeihmanh kal khawh lo ding an um caah khan chikkhat te khi ei le din chambaunak harsatnak kha a um ta te lai ti. Cun khua kha a van mui le kum thong ni 23 timi khua kha a van mui le mah khua mui ah khan inn a rawk nulmi pi khi pi in ka hmu le ṭai inn ṭha ṭha zong kha mah tlangtlang pi khin an rawk le umnak ṭhalo khin an um le mah ahcun khoika te khi ihnak kan tuam hnga an ti le zei kan ti lai. Ihnak kawl in tualbawk te khi an an um i i dawr chungnak te an kawlmi khi ka hmuh. Cun kanmah tein kan uk lai ti kha khuakhan lairelnak kan tuah met ning a si kho hnga maw timi bantuk khuakhan lairelnak te khan tuahmi kha ka rak Le atu hi nai i kan pale pawl nih statement an chuahmi chungah khan vei kan ralkap pawl thokhannak ai tel lomi hrimhrim ahohmanh van vai Laitlang kai lo ding timi an tuahmi kha a van lang. Bawipa nih kan thlacam ceuh nan na cam Bawipa na rian a ṭuan i ei le din harsa taktak hi a har lai caah khan chikkhat te ca van um ta te lai. Natein kum 2024 tu ah khan cun kan pa le pawl kha biapi bikmi cu nihin a van um van um i vei hrawng ah cun a za an ti tikah khan kannih cu kanmah te kan uk cang lai Kawlram kan um ti lo timi statement chuah caah ai ti lai. Mah tikah khan kum thong ni 24 kha a van tling le January mataning kan hruai kho hnga maw an van ti ah khan February thla khan India lei in ram pakhat an ra an kan bawm. E anmah ram vial an si rua kan ti. Thladang ah khan mi an ra ṭhan, mi an ra ṭhan. Kum ṭim hrawng ah khan cun ram khat hnu ram khat an ra kul zong thum hrawng ma si hna. An ra lengmang le Laitlang ah khan kudong inn ṭhaṭha pin thilri a khat i bawmhnak zawi cawk lo in India lei in a luh thluahmah kha ka hmuh. Cun November thla dih December hramthawk tiang khan a ra i mah khan a cat. A cat le 25 hnu ah khan cun khuakhan lairalnak an tuah le kanmah tein Lairam hi kan a hruai ve cang lai tiah election an tuahmi te kha ka mui 25 pin le Lairam ka kheh a va kal te khi an ka hmuhtermi cu si. Kum thong nih 22 21 buainak tlum 22 camui bak an har an buai hanang le bi chung lei rel le phaisa kan cawl atu hi kan tha cu vaurawng lei zong in tha ba cang cun kanmah chaw le va supporting lei in ramdang ummi zong an than van ba deuh cang tha zong te ning hin cun timi a van ba deuh taktak khoika lei po kan ralkap pawl zong tha ba deuh taktak sihmanhsehlaw Hello musala Pathian thangṭhat ko hna usih. Bawipa nih an tha ba ta te lai. Sihmanhsehlaw nan thangchia hlah u a ti caah tha tein vision an ka hmuhter cang caah khan kan tha der bantuk kan lo ko lai. Sihmanhsehlaw thawng rialmal in cang rial hna usih. Kan tha ṭhawnter hna usih. Bawipa Pathian au hna usih. Kan tei dih mang cang. A rak kai ding an um ti lo. A ummi chunte kha Bawipa kilvennak te he kan doh kan doh hna lai i nikhat ni kan te lai i tukum chungah kan te lai i kanmah le kan inn ṭhan te ah khan tualbawk te he tukum chung kum dih lai ahcun kan kir i tualbawk te kan i tuam caan a ra lio ko. Kan ralkap pawl zong nan tha chia hlah seh. Tulei ka lei dirhmun nan tha chia hlah seh. Thlacamtu zong nan tha chia hlah seh. Forh hna usih pakhat tha cang i pe hna usih law ni caan Bawipa nih a tuahmi cu kum thong ni 23 pin ca a pe hrimhrim lo. Kum thong ni 23 te hi si ko. Cun dih lai ah khan cun kanmah le kan inn kan lo te kan ngai cu tualbawk te he kan thok i inn kan hrawh i inn thar sak lai kan tim bantuk khin tualbawk te kan kir ṭhan caan kha a ra lio kan phan dengmang cang kan lung ṭhong usih thlacamnak he tei rian hna usih tiin bia ka donghter Bawipa sawm pek pek ko seh. Amen. Biang hna usih. Kan i lawm. Le na vision hmuhmi hi van pehtonh keimah pumpak in ka rak ka rak pehtonh ceumau peng ve. Le tu tiang hin cun na vision hmuh ning khin thil kal kal cuahmah ko rih. Le kei hi Pathian bia prophecy an chimmi pawl hi study ka tuah ngaingai ve. An chimmi zong hi an zin zin a si timi khi ka zoh ngaingai ve tikah atu kan dothlennak hi Pathian nih kan miphun sersiamnak hnga ding ah hin a kan pekmi chance a si ko ti hi ka ka hmuh ve ning ka si. Le mipi kut ah um Pathian nawl kan ngaih si ahcun dothlennak ah hin biatak tein kan i tel lai. Pathian nawl kan ngaih lo a si ahcun Pathian kha kan hei rinh ko lai i kanmah sining ṭhing kan si ko lai. Le ram ṭhangcho vialte hi Pathian nih van in a hong sersiam piakmi pakhat hmanh an um lo. Anmah mipi nih heh chet ti dothlennak an i tuah i cuticun harsa taktak in thisen tam tuk a luan hnu nunnak tam tuk a liam hnu ah an ram he an sersiam i cu ram cu atu ah kanmah cio zong nih kan hong phak i thluachuah kan hmu ti i kan kan hong phak mi ram hi thisen le nunnak tam tuk thap in an rak sersiammi an rak thlenmi ram a si i a hlan i Lairam bantuk i a rak um lio khi siseh aho hmanh kan hong duh hnga lo. Khuasik khuasik sik khuasik caan caan khat hmanh khi kan chuah kho theng hnga lo. America ram a rak phan hmasat cemi Mayflower tinbaw hrawnghrang hna hi hi lio an chim tawn. Zakhat minung zakhat hrawng an phan hnga i a kum voi ah hin cun zah ceu cun rak thi nun khawh kha rak si lo. Khua caan hi an rak chei lo zawtfah tlangrai hi an rak chei lo i cuticun nunnak tampi cu an rak liam i kha bantuk lio caan hna khi si law America ram hi cu hi bantuk ram hi pal ngam ding zong sel kan ti hnga lo ho hmanh khi hon khawh ding hmanh khi va si kan hong duh hnga lo asinain annih minung nih cun Pathian zong an i bochan Pathian bochan bu in het ti an sersiam i thlennak an tuah i atu ahcun vawleicung ram vialte a kan cawmkeng khotu ram ah a cang i cu ram kan hong phak khawh tikah hin thluachuah kan hmu tiah kan i rel le kan nih ram umtu hna khi thluachuah hmuh lo hna in kan i rel kan i ruah le cucaah hihi kan rian kan tlolh kan rian kan tlinh lo ruang tu ah khan a si i cucaah cun kan ram sersiam ve ding kan ram thlen ve ding hi cu Pathian nih kan kut ah a kan khinh ve hrimhrim mi kan liang a kan khinh ve hrimhrim mi rian a si i dothlennak i i tel lo tu hi Pathian nawl ngaih lo Pathian bia el Pathian bia rak hrial rak i phet chem khi khi a simi khi a si i dothlennak hi kan pa i chim bantuk khan Jesuh Khrih hrimhrim nih a rak thokmi a rak tuah hmasa bikmi rian rianpi calcem a si. Vawleicung dothlennak lakah a fak cemmi cu Jesuh Khrih nih dothlennak rak tuahmi hi a fak cemmi si ti zong hi an chim tawn kan theih cio lai. Hika kan pa i vision a kan neih piakmi hi tu kan kal cuahmah ko kan tei ko lai. Mipi nih daithlang lo tein kan zawn cio ah kan tuah hnga ding cio kha kan rak tuah cio ding tu kha a van biapi ti kha a van fiang ngai. Le kan i lawm. Le si cucu yang yang kha kha ka van sawm la bia siseh hla siseh na si khawh chungin vei na thang van i chuah ve ding vaurawng tlang ah ka van sawm. Siseh Dr. Bawi kai lawm. Bia van chim tuk awk khi ka thei lo. Natein khan kan chimmi cu kan hei theih viar ko le tuzaan ah kan zohtu vialte nih khan voikhat cio kan share ah khan cun mi tampi zong nih an hmuh la cucun share lawng kha za lo i follow zong rak kan tuah ding khan kan van in sawm hna. Ka chim cia lengmang bang in atu thonghra kan tlinnak in khin kan kai bak lo kan kai lo ti ahcun ka palh theng lo kan kai hmanh ah tlawmpal tete lawng bak khi si le mah ca khan a hlan lio i kan phase kan phak khawh nak hnga ding ca khan ṭan van la ṭhan hna usih timi kha van sawm kan duh hna. Tu hrawng hi kan thazaang ho paoh kan se kan kan thazaang a tlawm ngai hna in ka thei. Viewer lei zong an si seh, share lei zong an si seh, chaw le va pekchanhnak zong an si seh, kan thazaang a tlawm ngaingai le mah ca hin kan thazaang a tlawm ahcun khi khattelei nih an kan hmuh cun an i nuam tuk sual la. Mah ca khan kan thazaang van i hrim ṭhan hna usih law van i hnek ṭhan hna usih timi zong kha van sawm chih kan duhmi hna si siseh la hla ka van sa lai. Daipawn ah timi hla sa lai. Hmun thianghlim ah sual thawinak nan hlan cu daipawn ah an hal ṭhina. Min chan tam turin amah ngei in hlan in kongkhar pawn ah a chuak kan sual phurin a lo tuah. Hmuhsit le ti elna hling lukhum ne sual na reng nei lo cu daipawn ah chuan an khai ka. An hmuhsit na cu phurri i kal chuak ang u hetah hian khuahmun het nei kan ni lo ve. In thawi na nung Pathian lawmhtlak ni turin tho i chuak ang u. Daipawn ah a tuar na i ṭawmpui ang u. Kawtthler ah thil makin a inn puang chuak Hosanna zai vor mah seh. Van lal lungawi na cu Kalvari tlang ah thing an che dong ah van lal fapa tuarnak cu a thil ti theih lo na luruh hmun cu Hoi panang u kan thlarau tan dam naki an hmuh sit na cu phurri i kal chuak ang u hetah hian khuahmun het nei kan ni lo ve. In thawi na nung Pathian lawmhtlak ni turin ho i chuak ang u. Daipawn ah a tuar na i ṭawmpui ang u. Lalpa ka thinlung kongkhar cu hong in daipawn ah ka lo chuak e. Lei malsawmna ah i hmel hmuh fiah tumi Kalvari tlang ah min thel lakah mit farnak ka tan i tuarna cu ṭawmpui turin min siam thar rawh Lalpa ka nu ni tan ka hlan e. An hmuhsit na cu phurri i kal chuak ang u hetah hian khuahmun het nei kan ni lo ve. In thawi na nung Pathian lawmhtlak ni turi ho. chuak ang u dai pawna a tuar na i ṭawmpui ang u. In thawi na nung Pathian lawmhtlak ni turin ho u i chuak ang u. Dai pawna a tuar na i ṭawmpui ang u. Then sunparnak co sak law. Kan i lawm taktak. Zingka i hi tluk awsang i thang i thla nan sak tawn ah hin nin pa hrawng hrang hi va ka tel an in an in an in ca bal hna maw an in ca hna maw no no kha uh. Pakhat pakhat nu nih hong kan ṭhuat te. Zeitin ti hna? Na nan chet tuk hong kan ti. Le kan hei holh lo le amah dai in va dai ve ko ha i chir ngai ve ko le. Alung nan chim ahcun alung fiang ko lai cu. Si si. Kha si si. Si comment ah khan nan nan state min cio asilo nan ram min cio van tial law kha khan hodah a share hodah a follow timi kha nan lang thluahmah la comment kha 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 te kha Maryland si cun MD Texas si cun TX ti bantuk khan van tial cio law Indiana cun IN ti bantuk khan van tial cio law kha khan nan comment ah khan hodah a follow hodah a share timi kha an lang thluahmah kha kha thazaang a piaknak phun khat si ve le van tial cio hnu kan van kan van zoh hnik hna la hodah a share rih lo a share mi pohpoh kha cu milu bantuk te kha cuang la nan comment ah khan a follow mi cu zapei te khi zapei te a cuang mi pohpoh kha a follow mi nan si zapei te a cuang lo mi pohpoh kha cu a follow follow rih lo mi nan si le follow kha kan herh bak tu hi follow kha kan herh bak cu atu hi thlakhat thawng kan dir cang ko nain varong ka hmu ti lo timi hi an um peng cu tu hi varong nan nan au ti lo maw ka hmu kho ti lo timi an um cu le kha ca khan cheukhat cu he an kan kawl len ko nain an hmu kho lo le hika aw kha bantuk khan nan tial thluahmah na tha tuk kha khan zapei lawng a cuangmi kha cu a share rih lomi nan si zapei le milu te a cuangmi kha a share zong a share i a follow cangmi kha nan si zapei te a cuangmi kha cu a follow mi nan si nan share rih lo le kha khan kha nan lang thluahmah ko kha kan nungak pawl nih khan van check pah hna u law kha nang na follow rih lo nang kha na follow cang kha nang kha na share rih lo nang kha na share cang kha ti zong comment zong kha van tuah pah hna u law kha mei rak buaipi pah u law si ka hin hi Australia lei in kan nu ci hi ka hin hi ve update ding zong nei in theo lai na beisei an hong lang ah han cun Australia lei thawngpang tete hi tlun zoh phurh ding kan i tawn hen atu hi tuzan hi tlun zoh ka bantuk kha tu hi tita operation ka cu kan phil lo hnakkar kan tenh ko asinain tuzan hi cu kanmah vaurong hrimhrim kha van i sim deuh usih kan ti caah khan hi le kap kan van kal deuh i kut samh duhmi paohpaoh nih khan kan ralkap hna dongdong catcat in ralram ah khan mipi hna nih zeital an kan bawmhchanhmi um hnga maw ti hngak lengmang khan an um ko. Ba lengmang in atu ah khin ralram ah kan ṭih ṭih phang phang ṭih ṭihnak le phannak khahnak khan an i tar ko ti kha philh hna hlah usih. Tucu Australia lei kan sawm kan sawm herhmi update tuah dingin. Hello, kai lawm tuk e. Ka fale pawl kan ngai ngai hna hi. Zarkhat nawn kan hmu ti lo le kan vun tong ṭhan. Sazaral hmung zong hi vai ah August thla 22 August thla vau rong ah kan rak tong. Mandalay in a rak si rua dah ka ti. Atu ka hin US a phan la kan vun tong ṭhan. Kan ngakchiat lio ah mah hi vai ah ṭhikhat te kan si an khua kan rak um bal le sau tuk kan hmuh lo hnu ah vai vau rong ah atu hi voi hnih kan hmu ko hi nan dihlak kan ngai hna. Ati si ahcun tuchun update tuah ka duhmi cu ah kan operation caah tiah tangka a rak thawhmi hna zingfam dollar 50 Bungkhua, Hoiki Vanzang dollar 50, Zuli Lungding dollar 30, Cici khuahrang dollar 50 mah te hi update ka vun tuah khawh mi si le mah cun oh hika lei te hin EMCW kan ti le Eastern Melbourne Chin Women Prayer Group kan ti ve le makha te nih khan kan voi a voi khatnak kan dirnak in a voi khatnak te cu vai MCRC kan nu le sinah khan Bible cauk cawknak kan fale ralzaam Bible cawknak ah khan voi khat a hmasa bik kan pek cun a voi hnihnak kha vaurawng ah medical team caah khan dollar 800 le 30 kan rak pek. Atu hi a voi thumnak te si lai i dollar 900 vaurawng sinah medical team ṭhiamṭhiam kan lung um ko ee an ti caah kan nu le thlacamtu hna nih khan anmah cu pei medical team a dirtu le Aizawl a va si pek, Delhi a va si pek, a khoika khuate deuh lei i zohkhenh hermi an va si pek, vaurawng nih hin tuahmi si ko cu teh tiin ka hin thlopbulnak lei kam ca deuh ah medical team caah khan an vun request deuh le dollar 900 tuzing ah thlacam bu hna sin in ka vun phorh khawhmi si. Cu vial cu si. Van chim ṭhan ta law Eastern nan ti cu Eastern Eastern Melbourne Chin Women Prayer Group si le short form kan EMCW kan ti. Eastern Melbourne na ti maw? Oh, Eastern Melbourne. Vai khan ka chimmi ka sa ko cu kan raldohnak ca a zing a zan deuh tein thla kan cam la ti kan thok khan kan thlacamnak lawng cu si khawh ṭung lo tiah dollar fang 20 cio te khi kan a thawh lengmang la ti khan kan ti le ma cu thla dih paoh ah atu hi a voi thumnak si. Niruk kan hnu zarh i ka update mi kha Niruk ni zarh Khrihfabu min in niruk ni paoh i thlacamnak ai telmi nih khan an pumpak in an pekmi si hoi. Vai ah thlakhat voi khat paoh hi pumpak in thlacamtu hna nih kan ram ca thla lawng kan cam lengmang le tiah thlacamnak i thawhlawm an kan mi si loin an pocket chungin vai ah an chuahmi si niruk ni zarhkhat voi khat thla cammi atu ka vun chimmi cu zing fatin zan fatin in raldoh raldoh bantukin thlacam hi kan ruah ve a titu hna te kha minung tlawmte 20 30 pa un cin te kan um. Cun vai ah hi hnu lebang cun tam deuh pi zong khi kan um kho te men. Cucaah cun cu hna sin cun si ai dang. Si kan i lawm taktak a thar kut in beng than ta hna usih. Kan dihlak tein. Si atu zan bantuk i update kan man mangṭam update mangṭam kan tlun zan ah tu bantuk kin hi na kan phurh tung le pai piar khat cin mu sei kurang khat kan ti lai cu le na kan phurh le kan i lawm taktak. Cucun hi Vaurong hi Pumuai nih khan a chim tawn le Pumuai kha Vaurong nih hin rian zong kan khinh deuhmi kha si le atu emergency medical team timi hi in atu Mizoram le atu i Delhi ah khin hriam tuar dothlennak in hriam a tuarmi paohpaoh kan phak tawk kan sin le kan theih phakmi cu tutiang hi chambau lo tein anmah zong an i lawm ngaingai. Nan kan zohkhenhnak cungah hin zeihmanh khi i hauh hleimi nei lo tiang tiang kan i lawm tuk timi lawmhnak bia khi an thinlung taktak tein an chim tawn le cucu kut a van samhmi hna pumpak cio Khrihfabu le zeimaw khati a group ti bantuk tete in rianṭuanmi hna nanmah nih khan atu hi dothlennak ruang i a kut a bulmi hna a ke bulmi hna hliam a tuarmi hna hi an tuar hma cu a fak tuk ko. Asinain hnemtu taktak a si khakha nanmah pumpak in nan zoh kho hna lo nain pumpak i va zoh i an hma va domh va tlaih piak tluk te khin nan tangka thawhmi kut nan samhmi nih hin rian a va ṭuan taktak ko ti kha van chim khi ka van duh ve i khakha anmah hrimhrim zong nih kan hnu kan tlun zong an kan cahmi kha si. Kan i lawm tuk i Khrihfabu si hna seh, pumpak si hna seh, an kan dawtnak cungah hin kan i lawm tuk. Kan dothlennak caah hin kan dam kan dam chun te thazaang kan neih chun hin cun a si khawh chungin i pek hi kan duh tuk ko rih. Zeititel kan i pek khawhnak lam tu hi cu Pathian nih hong kan pe hram seh ti khi an lung hi a thi lo tuk i hliam an tuar i hi hawi bantuk an si khawh ti lomi kha a poi hi an ti kho tuk i anmah pawl va hmuh ko tu ah khin lung hi a thar khin a fak. Cucun kan ral hi tei hrimhrim a hau tinak kha anmah pawl bia kan theih tikah khin a thar khin thazaang lila khi a kan pek tawn anmah lila nih khin. Le tuzan atu i nai hrawng hrang Australia lei Vaurawng support team ti bantuk hrimhrim khan Vaurawng hmang in kha bantuk te cawlcanghnak nan van neihmi hi kanmah Vaurawng zong kan i lawm taktak kha kha thazaang i pek cio ka si. Tuzan ah kamkhat lei in share hong kan tuah piak u, follow hong kan tuah piak u ti kha kan au le minung tampi nih nan kan tuah piak i kan i lawm tuk. A ngai taktak ti ahcun hi vialte hi tangka hi tampi in dothlenak caah hin mipi lungtho hna seh thawh hna seh law kan hliam tuar mi zong si hna seh kam khat le hriamnam ca zong siseh an herhnak in i hmang seh ti kha kan kan i tinhmi a si ko caah khan atu cu ka bantuk khan kan i tinhmi taktak zawn ah khan Australia lei nih vaurawng hrimhrim zong kha thazaang nan kan pek mi cungah khan kan i lawm tuk timi kha van chim non lengmang kha kan van duh ko. Nangmah le ka ben te Vaurawng hiti atu hi Vaurawng thazaang van i peknak kan timi tuzan hi kan van kan van au hnawh chan bantuk si le na van chim duhmi a um ti maw? Oh, Vei ah keimah cu a ṭhu ngaingai mi zong cu punghman ṭhumi zong cu ka si lo le natin nan bia hi cu ngai cu ka ngai peng ve tawn le ka pumpak hin cun kan support tuk ve hna le ka neih chun hi khat hi cu operation kip zong ah hin tel hi ka duh peng tlolh zong hi duh ka duh ve lo le nan rianṭuannak hi a kap kip in nan zoh toh ti kha ka theih. Vai hmunkhat ka lawng si lon ṭuannak a tampi Kawl holnak a tampi atu cu kan miphun nih a herh bikmi cu phaisa kha si ko ca khan ral vawlei cung hin zei thil tuahnak paoh ah hin phaisa lo in zeihmanh Khrihfabu zongah ai tuah khomi um lo zeihmanh a rian pakhat kan ṭuan la ti cun phaisa bak a si ko tikah hiti in vai rian nan ṭuannak cio khatlei khatlei cio hi a ṭha dih a ṭha dih le vai Pastor Zathawng Cin nih a chimmi ka ngaihmi cu kanmah kan tuahnak zawn i tuah lo ruangah hin mi sawi ding selo vai kanmah kan peknak zawn i a pe ve lomi zawn ah hin khi soisel le vei hi hmang hna hlah usih law kan peknak zawn cio hong pe hna usih ti a chimmi te khi ka theih le makha a dik tuk ka ti le vai kei hi ka dang si lo vaurawng hi kai tlaih ve ka mui nan ka hmuh hlan hrimhrim hin maw vaurawng hi kai tlaih ve a ruang cu a kap kip i a herhmi hi contact Mizoram lei a va si pek khat lei khat lei ah pehtlaih mi tete nan nei. Zeitin thla kan tuah la, khoika thla kan pek la, khoika thla kal la timi tete kha a herhmi ka he chun tiah nan zohnak kha ka hmuh tikah khan maya ka hin kei zong hi kai pehtlai tawn le a dang zong kha a ṭha dih atu ka bia hmaisa ka ti bang in ṭuan cio kha sa ko le ca kan hnu zarh ah kan fa kan fanu le tete zong nih an chim kan pa le zong nih an chim mi a dai bantuk kan thi dai bantuk in kan um timi tu kha cu kan si pah tikah hin Mah hihi a poi tuk minung kan sining le kan ziaza hi a si tawn le zei paoh hi vut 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 vun ti kan hnu zer i Dr. Bawi i ca a ṭialmi te vei mi pekmi in ral tei ai timmi ruang hin kan ral deuh hi kan sung te kho men a timi te kha makate kha vei ka biachimmi hi tu zing tuzan nan timmi he zong ai luai ai keih men la lo ai luai men la a ruang cu nan biahram kha ka ngai tuk lo la kai palh zong ah khan kan nih tham kha cu a zei te paoh kan va chim zong ah khan a poi lo tu khan vun kan chiah piak u law vai khi zei ka ti la mah kha Laimi kan lungthin ah a poi tukmi si atu thla kan camnak zong ah mah kha kan chim cuahmah mi si. Hohmanh rinh lo te hin kal u selaw Laimi hi Bawipa nih a kan zaangfah le a tam tuk te. Vai ah Australia, US, Canada, Europe ah kan um le vai ah thlakhat a pung hmaan te hin a 50 zakhat cio hi thawh usalaw cu hma hi a sawt tuk la timi hi kan ruah a ruat rih lomi kan tam tuk tikah hin vai ah kha kan lungpemnak tiang hin tlang hi kan au piak rih ko. Nan tha cu a ba tuk ko la, nan re zong hi a thei tuk ko la, asinatein atu ceu in kan lung a chuak timi zong hi keimah si zong hi an um ve ko kanmah Australia zong ah hin. Cucaah cun kan lungpem a har zong hi sala Bawipa nih a kan cawisan tik hrawng kan chuah tik hin kan hna a ngam tuk le hawi dawtnak mi zawn ruahnak nei lomi minung phun hrimhrim zong hi tampi kan um ve ko. Kan hnulei i zenkuan ca ti i 50 emergency i nu pawl kan vun aunak chung zong khin a sinpi ngai ko i a thawh bak la timi zong khi an thawh hlei lo. A nei lomi vai rian zong ṭhi ṭha a ṭuan lomi zong kha a vai ka ruah lomi tu hna na khan an thawh ko. Khate bantuk hin kan lungput hi a si tikah hin awlokchong ngaingai hi cu si cu kan si sihmanhsehlaw lungdong lo tein tlang hi au ko rih u law vai nihin ni nan tuahmi vialte hi miphun ca nan tuahmi a si ko na tein nanmah ca zong ah hin thluachuah hi ar khong peng chih timi hi philh lo te hin nan tha vai tho rih ko u, in hek rih ko u, kan au piak rih ko u, duhsah teten kan pemh ko la atu hi a vun daih hrawng a si tikah hin vai ah cakhat ruah hin cun tha zong hi a chia lung zong hi a nuam lo. Kha caah khan vai keimah pumpak zong in a ngaitu vialte sin zongah vun chim ka duh ve mi hi cu i rinh hrimhrim hna hlah usih, i bawm hram ko hna usih. Zaangfahnak tein kan a bawmh cio hi tluk i a tei lei lam i kan dir ko bu le kan tei cuahmah ko bu i kan ṭan ai rual lo ruang le a pe peng mi lawng kan rinh hna ruang ah hin kan tei ko ding ral hna hi kan sungh ṭhan hin cun mah tluk ralkap uknak chung i kan miphun tlak ṭhan i an hu hna i heh chatiah a poi tuk ee ti i ṭah i hram i zai hna kha kan phak sual ding hi cu ṭih hi a nung tuk. Keimah pumpak ka ruah zong hin mi hi ka ṭih bikmi si ve le kha ca khan miphun vialte hna kan lung ai rual i a pok rih lomi zong kan lung a pawh khawh nakhnga vai i hnek rih ko u, ṭan la rih ko u, nan re kan theihpiak rih ko law timi te kha ka vun chim duhmi si ko seh. Vai na tuchun tuzan nan aupimi he na ai khah lo sual cun vun ka ruat thiam u timi te kha ka vun chim duh kai lawm tuk. Kan lawm tuk si kan au mi kan au mi bak si ko thazang thazang piannak bia lawng te si ko si Australia lei atu nan mah nangmah hrimhrim zong hi Vaurawng pumpak zong in thazang kan petu taktak na si i na cungah khan kan i lawm tuk ti kha van chim non lengmang khi a hau. Kan i lawm tuk. Kha cian cung te nangmah na van lut le van khuh ngai le hi ti ve. Okay. Nangmah nangmah caan kan pek hi biak me biak ku kha van ta za van sa ta ta ngam te pa nan. Sisehlaw tuzan hi kan farle pawl zong nih hla zong vai kan sak piak pah hna selaw kan van chim lengmang bantukin tuzan hi cu a van sunglawi ngai tiah ka ruah i hika hin kan nuci hna nih a van kan telpi ṭhan i kan i lawm taktak le tuzan a bia van chimmi kha a sunglawi ngai in kei cu ka ruat i tuzan ah hin hika hin Vaurawng i kan pastor kan timi Reverend Ral Hmung zong nih kan telpi atu a line hi a chia ngai le kan chat ti a van try cuahmah ko i a mui kan hmuh ṭhan caah hin kan i lawm taktak ti zong ka van chim ka duh le i a chim ding hi tam ngai te cu kan nei cio ko la tu lio kan dothlennak le kan miphun dirhmun ah hin le hika hin kan nuci zong nih van chim tampi cun hika hin kan pastor pa zong siseh cun amah hika hin Dr. Bawi Lila zong hi van i hal hna usulaw ti ka duh ngaimi cu tuzan ah kan bia le kan hla van zoh tikah kan miphun Vei ah atu hin cun vei ah fak deuh in bia van chim ko selaw ti khi ka duh ngai. Zeicah ti si ahcun keimah zong hi US chungah khual ka tlawng ngai le CNF CNA kong ah fund a herhnak zawn paoh i va kawl ding ti bantuk pawl le a herhmi tete ah khual ka tlawn ngai caah khan vaurawng ah hin ka ṭhu kho tuk lo. I sihmanhsehlaw ka van ngai lengmang ka ka zinglei ka thawh hnu ti bantuk pawl ah khin i kei cu tihin ka ka chim lengmang zahan zan zong ka chim cun hmun dang ka dang ka kal zong ah ka chim lengmang le a thla zong cu kan i cam sek ko cun zumtu zong cu kan si ko sihmanhsehlaw Baibal ca i a kan ti bantuk khin lum tein um ko u ti ṭung i puan kan pek ṭung law zeitlah san a tlai ti bantuk khin khua khi ka ruat i kan miphun hi a caan ahcun hla kan i phuah i kan i saksek i kan mitthli zong a tlakmi cu lu zeizat dah a bau rih lai ti bantuk pawl khi kan chim lengmang i kan sak lengmang i a tongtu taktak le a tuartu taktak caah cun a si taktak nain nihin ni ah ram thumnak ah khua a sami minung nih kha level kha cu chim loin kan neihchiah chawva zeimawzat te hmanh pek kan sian ṭung lo tikah khin mi kan Chin miphun hi kan chimmi le kan ruahmi le kan tuahmi hi ai dang tuk rua hlah mu ti khi tampi khi khua ka ruat le keimah ka ruahnak kha hei chim ta ko nung la tlawmpal te van chim ta ve ka duhmi tu cu Zeithil si ti si ahcun uh, Khrihfa ka si ai ti ve mi le Khrihfabu pakhat ah khua a sami paoh nih cun cheuhra cheukhat hi ṭha tein kan pek ding khi si. Cheuhra cheukhat hmanh a pe lomi nih cun zumtu ṭha ka si ti kha khi zei kan ti la uh, lih khi a si tiah ka ruah pakhatnak. A pahnihnak ah USA ram ah khua kei cu a sami ka si i khoika hmanh ah thil kan cawk tikah hin 20% asilole a cheukhat state ahcun 30% tax an kan lak dih. Kan rian ṭuanmi ah hin tax an kan lak dih cu vialte cu. Cu tluk cun US ram chungah hin tax an kan lak viar i kan ṭuan man vialte hi cucu anmah le an ram caah khan hman a si. I kan miphun caah hin 20% 30% cu chim lo Lai holh tak i kan chim si ahcun cheu 20 ah cheu khat cheu hra cheu khat khi cu chim duh hlah usih. Cheu 20 ah cheu khat te khi pe usih law kan miphun luatnak ding caah hin a za men ko hnga dah tiah ka ruah. Asinain cheu 20 i cheu khat te hmanh a pe duh lomi miphun nih hin kan miphun luatnak ca hi kar kan hlang kho taktak hnga maw? Cun Pathian nih thla kan cam lengmang mi kan Pathian nih hin cheu 20 ah cheu khat te hmanh tuahsernak i kan i tel taktak duh ṭung lo tikah hin luatnak timi taktak hi a kan pe hnga maw ti hi cucu midang zumhnak ka chim lo keimah ka zumhnak zawn te ah a ka laklawhter tuk tu khi si. Cucaah cun tuzaan zongah hin kan bochan tukmi cu hlan vialte zongah Vaurawng kan pastor tiah kan chimmi hika hin kan pa Reverend Ral Hmung zong nih a kan telpi. Cun hika hin kan nuci hi miphun le ram caah cun zeitik hmanh a thlacam ah a hrelh bal lomi kan nu a si i anmah zong nih an kan telpi zaan a si i tuzaan ah hin anmah zong nih ruahnak van kan cheu ko hnik hna selaw ti ka ruahmi te le an zumhnak taktak zong van kan chim hna seh ti ka ruahmi van hal pah khin van chim ka duhmi cu kan miphun nih hin cheuhra cheukhat cu chim hlah usih law cheu 20 cheukhat hi kan pe bak lo. Cheu 20 cheukhat hmanh a pe lomi nih hin kan miphun ah zalonnak, zalennak timi taktak hi kan hmu kho lai maw? Cucu Pathian nih a kan duhpiakmi hi si maw? Kan miphun pawl hi Kawl ralhrang nih kum 70 chung a kan hruai cang tikah hin an kan hlen thawinak ruangah hin kanmah le kanmah zong hi kan zumhnak ah kan i hleng sual maw timi te kha zeitindah kan pa le kan nu le nih hin an van ruah hnga timi te kha van hal pah an cucu van chim ka duh ko hi kha Dr. Boy tampi ka van i lawm kan pa le nih kan chim khawh si ahcun kai lawm ko hnga. Oh. Tia hmung na van sim la maw? Thachianak in an um sual lai tiah ti caah hi dothlennak cu kum 2000 le kum 23 tiang a kal lai 24 khin cun nan tha chia hlah u nan tha dawh ngai te lai an thlan a cuang lai lo hmang sum bang nan ti hal lai an tha ba lai Ti le rawl lei le din lei zei lei paoh chambaunak nih a den te hna lai. Sihmanhsehlaw kum thong nih 20 le pin ah hin cun 24 ah khan cun Bawipa nih luatnak ka pek hna vawlei cung khuazaram kip Laimi an bawmh te lai timi kha atu bantuk an tha chia sual lai an lungdong sual lai tinak caah video kan hiti ka zoh ko bak video bak kan a rak ka piahmi si caah kei cu kan ha ngam ko kan tha ba lai kan re thei lai ti cu Bawipa nih minung kan si caah a thawk lio cu a kan kip an pe cio peng le tlang kip ai ṭhen ṭhek dih kan thazaang kho fun khat kan ai fun kho lo kan kip ah tu lio tein ti la rawl hai ṭam hai salo rualchan ralzam he cuticun a ken kip CDM bawmhnak he a phun cun ai ṭhen ṭhek lai na tein Bawipa kan Pathian nih pei a fiang in vision cu 21 ah buainak tlung lai 22 ah Laitlang ah muinak bantuk an um lai 23 ahcun lo dua thabat bantuk khin hmang an sawm i an tihal an rawlṭam an thaba bantuk khan an um te lai ti cu a kan piah cu teh na tha chia bak hlah seh kan tei dengmang cang i tu hi thlaruk lawng a tang cang Bawipa kut cang ca lang ziahmah ko la pan bu tein Bawipa nih a kan ṭanpi ko timi te khan a hawk thluachuahnak lianpi cu si cu. Amen. Ya, si kan se hmung nih cun Pathian bia si cu thazaang si peng le mu. Thazaang Pathian sin lein thazaang na kan pek mi kha an tha tuk. Kan i khan keimah pumpak zong hin thazaang ka pek ngai ve. Le midang hi tak kan va lo ha. Bantuk le kam a zum mi hi kan um a zum a liam lo mi phun hna kan um ve lo mi cheukhat cu minung kan lo cio lo le kei cu bantuk hi ka zumh huam phun ngai khi si le kei ka tuaktan ngai mi khi si le tunai cung te i na van chim mi kha tlawmpal van pehpar ka duh mi a um le hihi atu i na van chim mi Laimi nih hin Chin mi nih hin kan ram hi kan miphun kan dawt taktak maw ti hi vei ka, ka ruat ngai ve. Atu ah hin Kawl Kawl hi kan phun dang khin a huat cung a hua ngai mi hna kan um cheukhat cu Kawl van ti paoh in a ing hna puang colh mi a thinhang colh mi hna hi kan um le Kawl hi kei cu keimah pumpak ka hmuh ning ah Kawl nih an miphun khi an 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 miphun ca an i pek ning khi thil tampi khi mithmuh kut tongh bak in ka hmuh tonmi um ve le ziah hi Kawl Kawl nih an kan tei tuk ṭung ka ti i khi Kawl tluk in miphun ram ca in kan i i siannak zong siseh ngamhsannak ralṭhatnak zong siseh an kan thlaunak a tam tuk. Hihi mithmuh kut tongh bak khi si. Hika zong ah hin i tapeih hmauh ding hna kan kan zawn tete kan phan tawn le tapeih hmauh keimah lawng tan zong ah ka kal caan um um pah ṭheo. Le ka kal paoh ah hin Kawl hi cu an rak um zungzal. Kawl cu zeimawzat khi aho zong kha an sawm theng hna lo anmah kal te an rak kal ve ko. Anmah tuahmi kha an duhmi kha an, an rak tuah ve ko. Hawi he an kal caan um, anmah pumpak lawng an kal caan um. Kannih Laimi cu kan um lo tuk ko hika hrawnghrang tanzung he ai naih cemmi i kan si i Laimi hi kan chuak lang bal them tanzung hrawnghrang kan khua caan le Khrihfabu kan hrih caan dah ti lo khin cun kan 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 kal lo. Khrihfabu hrih caan khan pastor te hmai khah lo hi ti bantuk ah khin kan hei chuak lang la si. Le kha hi bantuk hi tluk in tanzung hram ummi kan si. Cucaah cun kan kan ram cozah nih thil dik lo thil hmaan lo tuk a tuah tik dah hin hika hrawnghrang ummi minung hi chuak hna cu tanzung ah hin ti hi thil nan thil tuahmi hmaan lo ti va sik le va cak i va mawhchiat khi kal hna usih ti kan hrih zong ah hin zultu zong kan nei lo kha voi tampi voi tam nawn hi mah lawng hna tanzung ka va phan tawn le kan tuahmi kan va tuah ko le pumpak bak hna hin tikhan kan va chalh ko hna kan va cak kan va sik ko hna yan tuahmi hmaan ṭung lo hi ti cu phung si lo ziah ramdang mi hmai nan khah nan pawngkam nan tanzung hawi hna hi na innpa hna hi an hmai an hmai nan metal nan au ngam ka va ti ve ka va ka va ti ve bak tawn hna ka um le chim duhmi cu Laimi hin kan miphun kan ram hi kan daw taktak maw fawi tuk in ralzam dirhmun hna hi kan panh ko lo maw fawi tuk ram hna kan chuahtak ko lo maw hika hin kan pa Dr. Salei Thang a chung an chung te khar in atu fa tiang hin kan American khua an sa cang khua an sa cang le kati khan miphun le ram ca ai pek nak khan nikum kum hmasa ka ti khan an a kan liam tak i kan ui taktak. Keimah pumpak zong nih ka ui taktak Dr. Sari Thang kha a ruak kha Falam bak ah ma tlunpi ko kha. Kha nih khan khua tam tuk kha a ka ruahter. Kan Bible chung i Jacob Jacob nih a fale ka ruak hi nan van tlunpi te lai ti bia a cah ta hna i kum 400 a rauh hnu an a ruh khua vialte kha an phurh ṭhan i an ram te i an phum te hna kha atu ah hin hika kan fa kan nau le pawl nih hin hika hrawnghrang hi thlan ṭha te i uvui khi kan sia a rem tuk i i kan thlan hna hi Lai Lairam hna khi vai phum ve si timi lungthli pel hmanh khin kan ruat lo tu ah hin le hi bantuk hna kan zoh tikah hin miphun dawtnak miphun tlaihchannak timi taktak hi kan rak nei lo hlah maw ti hi khi doubt tampi khi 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 ruah ruah thurnak khi khi a kan a kan neihter. Zei zei kan va kal khawh kan va tuah khawh lo hmanh ah khin lungsi rem lonak te tal cu neih ding kan si. Kan sia hi a rem tuk ramdang hi hong kal hi ti i vai nuamh khim i cu ti i lai lai khua lai ram hlam ti lo i hika i va um thai ding hi i kan thlan tiang zong in zeihmanh va poi ti lo ding tiang khi kan sia a rem tuk mai hi hi nih hin kan miphun kan ram hi kan rak daw taktak lo kan rak tlaihchan taktak lo hlah maw ti hi cu a langhter ngai. Cu tuan na van chimmi atu i tax peknak kongkau na van chimmi kongkau van chim ding law America ah hin atu lio dirhmun bak ah atu 2023 i i i a langmi ah hin zeidah si tiah cun America rampi nih hin leiba a neihmi hi leiba a neihmi hi trillion in 31 31.4 trillion bak hi atu leshi atu lio caan bak i leiba a neihmi hi si. Le ngakchia pakhat a hong chuak atu ah hin fa pakhat kan hrin i hi kan fa kan hrin mi hi ni hin America vawlei ah a chuah caah hin leiba thong 91 he a chuak. Cucu ai chuahpi. Khakha miphun na ram ca khan thong 91 zeitel a cham ta lo khan cun a pek lo khan cun i America leiba kha a chaptertu si hnga. Le cucun hika national debt timi hi minung pakhat cio nih 31 trillion kha minung pum pakhat cio khi an phawt tikah 91,000 thong 91 cio hrawnghrang he khin ngakchia a chuakmi paohpaoh nih khin America ram rampi ca hin leiba an nei. Cucun minung pakhat nih hin a tlangpi in a buak tlak in a chan chungah hin uh, uh, ting 15 1.5 million hi cio hrawnghrang hi minung pakhat ah nih hin an chan chungah hin tangka an hmuh income an nei. Hi chungah hin tax an pekmi hi ting nga ting nga le cheu hrawnghrang cio hi si. Atu tu America dirhmun ah hin cucu tax bak an pekmi hi ting nga hrawnghrang a si i thum chuah khat hrawnghrang cu tax ah pek kha si. Cucu America rampi a kal ning hiti a kal tawn ning phungpi khi cucu atu lio a dirhmun khi si. Le kan nih kan ram hi hei tuak ko selaw hi can kan hei nung ve cang le kan ram ca khin zei setset dah kan miphun ca zei setset ka dah kan pek bal ti khi i tuak ko selaw a chawng bak in a lak bak in atu tiang hi tax zong kan rak pe bal lo zei ngunkhuai zong kan rak pe bal lo kan hei nung ve men men ko le cuticun khua kan hei sa ko le kan sia kha va rem ngai ve ko le cuticun kan ram sifah le tika cu kan hei cak ve ko e le kha ti khan ram ṭha kan hong phan le biatak tein dothlennak an rak tuah ciami ram an rak sersiam ciami ṭha tein nunnak tam tuk thisen tam tuk a luan hnu a liam hnu i an rak sermi ram tax tam tuk an pi an pu chan in tax tam tuk an rak pekmi ram kha khan kan hong phan hna le cucu thluachuah kan ti le kan i nuam ngaingai le ramdang phak cu thluachuah hmuh thluachuah lian ngan ngaingai hin kan ruah le aman zong aman ko. Asinain atu bantuk in kan ram nih vansang au in atu ah hin a van au i vei vawlei cung khuaza theih in UN tiang zong kan thang, US tiang zong kan thang, innpa ram innpa ASEAN tiang zong in zoh awk zoh awk ṭha lo in hramh ko awk man ṭha lo in tihin an kan zoh ko i hi lio hi hi bantuk lio caan ah kan miphun a si ve ko mi ram a neitu a simi miphun a nei neitu a si ve ko mi ram ṭha i a phan i ram ṭha i khua a sa i tax tampi an rak piak cianak ram a phan mi hna nih hin kan kan ram ca i uh, khiar ca i kan um ah hin cun aho hna ve kan tla hnga? Zeitin hmanh khin aho hna sen hmanh i tla awk ṭha ti lo. Khi thingram thingkung ramkung hmai hmai man khah ding si lo. Kan lam mi vawlei zong hmai zong khah ding si lo. Kan pawngkam hmai zong khah ding si lo. Pathian hmai van Pathian hmai zong khah ding khi si lo. Cu tluk cun kanmah zawn ah hin khua le ram miphun timi kongkau ah hin kan rian kan rak ṭuan lo. Kan rian hi kan rak ṭuan lo hrim. Cucaah cun ram ṭha kan phan cang, lungfim caan kan su cang, hawi khua hawi ram a ṭhangchomi ram hna kan phak ve si ahcun a ṭhangchomi ram nih zeidah an tuah ti zong hi kan zoh ve, kan tuaktan ve a hau i mah kha hoih khan kan ti kan ram cangah kan kan miphun kan ram caah hin kan leiba bantuk a si ve mi atu bantuk caan le kan leiba man leiba taktak a si. Dothlennak atu tluk in kan ram nih minung a kan herh bal lo, a ram minung a kan herh bal lo. Atu tluk in kan vawlei nih a ram neitu minung a kan herh bal lo. Atu tluk in kan khua nih kan a ram neitu um, khuami hna a kan herh bal lo. Atu hi khua khat le khua khat zong kan i herh, peng khat le peng khat zong kan i herh, myone pakhat le pakhat zong kan i herh. Cucun a, a herh ning paoh kan herh dih, i dawt kan herh lio caan, i hramh kauh kan herh lio, i zuan hnawh kan herh lio cem caan a si i cucaah cun hihi uh, i chim kho deuh hna usih law kan lungpem seh law zeitindah ram miphun ca i pek chan lo kan nun ngam hnga? Kanmah kanmah hmai hrim zong i khah ding khi si lo ngai ti ti cun le cucu avei sau tuk sual la cu tiang siseh kai kai lawm. Eh, khoi keimah nih keimah nih van van i tlangtlak ko hna usih, van i ruah hna usih lai kan tuzan cu kan pa kan i bochanmi hika hin Reverend Ral Hmung nih a kan telpi. Cun hika hin kan comment ah hin vancung thawng hi ka van palh lo si ahcun phaisa tampi tho lengmang mi si rua ka ti. A comment ṭialmi hi a thinlung tak si lai tiah ka ruah le hi ral hi kan tei lai lo. Laimi a ruang atu a ṭuantu le a thomi kan tlawm tuk. Thih hnu lawngah a laumi nih cun ral a tei kho lai lo ee a ti. Le a lungfak ngai amah zong hi. I cucu keimah zong nih ka ruahmi khi si ve tawn le hi kan kan pale zong nih van ruat usih law cun Dr. Bawi lila zong nih van ruat law kan miphun hi tutan kan dothlennak ah hin kan level hi a hung fiang ngai rua tiah khan ka ruah ve keimah zong nih. I keimah zong hi khual ka tlawng ngai le kan ngamh ning kha kan pasal ṭha hna kan nusal ṭha hna nih an nunnak pek tiangin an ngamh cuahmah lio ah ram thumnak i Pathian nih a kan thlah vemi i ti ko usih law ram thumnak a phanmi minung nih kan ruahmi le kan ngamh ning van zoh tikah hin ah kan lungput hi zei lungput dah a si? Luatnak a phan kho ding lungput kan si maw? Sal i a va tang men ding level hna kan si ko lo maw ti bantuk tiang zong keimah zong tampi ka ruat ve. Cucaah cun atu kan chim lengmang bantukin van ruah ngai a hau cangmi cu nihin ni ah kan tuar ning a fah cang ning le kan refugee kan timi IDP kan timi kan nu le kan pa bak a simi miphun dang an si lo. Kanmah bak i kan unau kan laihritlai kan thisa bak a simi nih hi tluk i an tuar ko bu ah hin hi zahan za zong kei cu vaurawng ka chim cang le kanmah kan dam ko kanmah kan him ko si ahcun kan u kan nau zong zeitin nan va tuar zongah zeidah a poi ti bantuk lungput hi kan nei ko cang hlah maw ti bantuk tiang khi ka van ruat le Zeica kan ti si ahcun nihin ni ah hika hin kan pa hmung kha ka van in hal pah le mu nang kha biatak te thla cammi na si caah khan van kan van van ruat deuh bak law. Atu ka van chim khawh nangmah zong van chim te law ti ka duhmi cu Laimi USA lawng i khua a sami nih hin income kan neihmi kan rianṭuanmi chung i kan hmuhmi phaisa dihlak te kan fonh tikah hin kum khat ah hin 500 million kan ti. Million 500 hrawnghrang hi dawkaw Laimi kan ṭuanmi chungin kan hmuh khawh cu. Cu chungah cun kan miphun dothlennak luatnak kan hmuhnak hnga caah hin kan ti le 25 million kan ti 500 chungah khan 25 te tal hi kan chuahpi kho hnga maw tiah kan ti. Le cu zong cu atu kan dirhmun zoh tikah kei hi khua tampi a palmi ka si i khuakip he bia ai ruahmi ka si tikah cu bantuk pawl lungput hmanh cu a nei lomi tam tuk kan um cang. Cu si tikah tu kan dirhmun ngaingai ah hin thla kan i camsek kan ti lengmang mi le rian kan ṭuan ve ko kan lung a fak ko kan ti lengmang mi pawl hi 25 million hmanh 500 million a hmumi minung nih 25 million hmanh kan tlinh lo tikah kan tlinh lo sual ah. Cucu luatnak hmuh ding tlak ah hin Pathian nih kan thlacamnak hi a kan leh ko hnga maw maw? Cucu keimah minung sinak in ka tuak bia ka si. Cu zawn te cu nangmah zong nih kan let lo ti ka duh ngaimi cu hi thluachuah hmuh tlak kan si maw kan dirhmun hi? Cun zahan zan ah bia ka chimmi ka van in nolh piak ta duhmi nangmah ka van in hal caah Ukraine le Russia an i tu i Ukraine pawl hi vawleicung ram kip nih atu han bawmh hna. America nih billion timi million hmanh si lo billion billion an bawmh hna. I Kawlram pawl nih zeitin an ti ve tiah cun Ukraine i nan bawmhmi hna i cheu zakhat ah cheu khat te khi Kawlram hung kan bawm kho u law cu kan i luatpi ko hnga, kan i za ko hnga an ti. Cucu an kan bawm duh lo. I a ruang cu keimah nih ka hei ruah sawhmi ah Ukraine pawl cu an mirum le an minei deuh kan timi vialte nih an innland lo le an motor vialte kha mirum nih motor an neihmi vialte khan datsi a khat tein an ṭheh an an thun piak hna le tawh an bunh piak hna le kan ralkap nih hmang hna seh ti an chiah piak hna. Cu bantuk lungput le an miphun caah cun annih cu thlan camnak zong hi video a lang kho, video nan hmuh dih cio lai. Lam khat bak in an khup an i bil le thlan cam ko. Cu bantuk in annih cu Khrihfa an si ve cu. Kan Khrihfa sining le kan pale pawl rawl ul i thla a cammi nih thla zeitindah an cam? Annih nih thla an cam ve tikah lam bak zong ah khan an khup an i bil le video zeihmi nih khan a zat lo ti khawh si. Cu tluk cun thla an cam. An thlacam lawng si loin atu ka chim bantuk khan an motor vialte, an neihchiah vialte an pek tikah Pathian zong nih nihin ni tiang a umpi hna. Vawleicung mirum ram ṭha vialte kan timi nih an dirkamh hna le Lai holh in cun kan chim thiam lai lo. Zeicahtiah cun billion te hna kha cu million thongkhat ah khin billion pakhat si. Billion tam an bawmh cang hna. I kan nih Kawlram nih cun nan bawmhnak hna i cheu zakhat i cheu khat te kha hong kan bawm u law kan i za hnga ti an ti nain kan bawm duh lo. Cu zawn te cu tuahsernak an thlacamnak pinah an tuahsernak an langh caah khan a si rua tiah khan keimah pumpak i ka ruahnak sawh a si caah khan atu kan dirhmun zoh tikah Kawlram pumpi cu va um ko rih seh. Laimi kan dirhmun ah 500 million hrawnghrang kan cheuhra cheukhat pekmi chungin kan zoh tikah cu hrawng cu kan income a si. I kan pek duh taktakmi hi a taktak cun 25 million hi tlinh khawh dawh kan si lo. Cu bantuk miphun cu a ngai te ti si ahcun khuachia kan ti lengmang mi Satan kan ti lengmang mi pawl zirtiannak hi a khatmi pawl zumtu a si lomi hna nih an hmanmi pawl lungput khi kan nei ko lo maw? Phetchem lungput kan ti la maw? Zirtiang lungput kan ti la maw? Asiloah zei kan ti la i phetchem kan ti ko lai cu ti. Cu lungput he cun Pathian nih thlaw kan chuah ngaingai lai maw? Kan ral hi kan tei taktak lai maw timi te kha van ruah ngai khi a hau. Zeicah ti si ahcun kan thawhburmi zoh tikah le kan thinlung put zoh tikah Pathian nih thlaw a kan chuahmi hi kan miphun hawi, kan unau hna, kan nu le kan pa hna ca hmanh ah kan sianmi level khi a tlawm tuk ṭung. Cucaah cun hihi kan lungput hi zeitindah kan pale hna atu hi kan nuci nih a kan chuahtak le si kan nu le hna zong nih nan hmuh ve timi te kha cute cu van in hal pah hna in kan dirhmun ka hmuh khawh tawk ka van chim duhmi si seh-law hika hin kan pahmung zong kha ka van in hal duh ko. Leh colh la maw Dr. Bawi? Van ka let ko. Mm. O vei aw, Pathian cu a min zungzal in hlorh in um ko seh. Le Russia le Ukraine i thil a cangmi khi Bawipa nih cun kum thong hnih kum hra lio khan a kan hmuhter cang lo cu chim lai lo i kannih kan Kawlram Pathian thil tum a um. Kan derthawm ko bu zong i lawm ko usih. Bawipa nih kan thinlung a thawhter lo ahcun cu mi thinlung a tho kho lo. Le vaurawng ka rak lut lio i ka chimmi bia te kha Raldohnak caah aa thawk cu vancungmi ka chimh le chiat siseh tiah biaceihtu a ngan panga hme i maw ka rak chimmi bia kha a um ko i le atu hi te lungmom in kan bawmh hna selaw Pathian thiltum kha kan hrawh dih lai. Kawl pawl nih an kan ei kan dih lai. Luatnak kan hmu kho lai lo. Ziah Kei ka ka chim lai i zum cu le a poi ngaingai. Ke zei kan ti lai? Laimi kei ka chim tawn a caan ca ke be ma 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 yo ne an ti bantuk khan. Zei kan ti lai Kawl pawl khi kan pa le pawl nih tuak manh lo an tuak le an umtuning khi ai dang ngai le atu zong an zuci zong an pen te ko lai ne federal taktak hi an ṭih ngai la an ṭih ngai la zeicati cun kan pa hrang ṭhio te pawl nih ral an rak teinak zong atu tiang teman pakhat man kan ṭial piak duh lo. Cun kan pa ṭheihchun te pawl nih ral an rak teinak taman pakhat zong an kan ṭial piak duh lo. Le nangmah na duh ning khin cun khat khin a si. Sihmanhseh Pathian thil tum khat khin si lo. Pathian thil tum khat khin si lo. Zei ruang ah ti ahcun anmah hrimhrim kha kanmah bawmchom in an dir tikah kan hmai ah hin kun ve cang hna si ti kha Pathian a duh. Kawl pawl hrimhrim kha atu hi Kachin te pawl kanmah pawl veipa Khrihfa pawl nih hitin har ngai an doh ve i atu kanmah hi cu ka thei lo. Atu a derthummi te kan thah der liu ti ah khan kanmah kan hriam kan dam kanmah kan thazang support nak bak an hi ni tiang kan dir kho rih kan Pathian min thangṭha ko seh. Kan thar lung mipi lung a thawhtertu hi Pathian a si i mithian lung a thawhter lo ahcun thawh khawh a si lo. Cu ruangah cun nihin ni kan raltu hi cu hi thluachuahnak le veinak tu khu cu a dang va kal lai. Kan raltu cu kan tei hrimhrim lai. Kan ral cu cu kan tei hrimhrim lai, kan thabat bu tein kan tei hrimhrim lai. Zei ruang ah ti ahcun Pathian nih mi a nei. Kan ṭhawn tuk ahcun hi kan tei hnu a doh ṭhan dingmi ral kha um rih. Cucaah cun Bawipa nih a kharmi kha cu a kharmi si ko. Bawmh an hal ni zongah Pathian a khar cang caan kan bawmh lai lo. Zeiram hmailei ah atu ral ringrusin khawh in ram kha zeidah thlen a timmi um Pathian nih. Kan i laimi cu kanmah te bak dir ding kha si ko lai. Kan zalen ko lai. Kan doh ngam ti lai lo. Le atu hi kan har ngai la na tein ralkap a rak kai ṭhan den um ti lo. Laitlang ummi te lawng khan si ko. Na Pathian nih zeitin dah tuah te lai cu kan thei lo. A um tawk te kan thah te khi zei kan ti lai. Bawipa thil tum timi cu Gideon raldohnak kha kan thei ko lai. Kiru kiru keimah sunparnak lang kho lai lo. Nan ṭhawng tuk nan ṭhawng tuk. Kir ti u kir ti u. A ti lengmang ti lengmang na la a donghnak ah zathum te lawng hna an tang ko. Le cucaah cun nihin ni ah hin minung lei khi ṭhawng u si cang su hriam a tam ah hin kan tei rua lai. Ah hriam ṭha ṭha kan tei hnu ah lawng ah kan tei rua lai tiah kan rak ruahmi kha Pathian thil tum si lo kho men. Zeiruang ah ti ahcun Kawl pawl he milem biami he ram khat kan dirmi hi Pathian a kan sia a kan siang ti rua lo. Cu ruangah kanmah te dirh ning kan si cang caah hin kan bawmh tuk ahcun pinlei an ṭhung ve ahcun kannih kan dir kho lai lo. Siam an ṭha ṭhan lai mi kanmah dohnak caan hman ṭhan lai. Cate hi tluk thabat bu tein kan teihmi khi Bawipa khuakhan si ko lo me maw? Zei ruang ah ti ahcun Gideon te bantuk hin kanmah kan lum ning hin kanmah kan ruah ning paoh khin ral tei a rak si lai lo. Gideon na ralkam tam ka sunparnak lang lai lo. Kiru kiru a ti hna le tlawmte na dohter bantuk khin tulio ah hin Bawipa nih Chinlung an hninhmi rualte hmang in kan doh kan doh lai la kan tei lai i thlacamnak he kar kan hlan lai i Bawipa na teinak kan pek hna lai. Ramdang tein kan chiah hna lai i India lei in bawmhnak kan pek hna lai i Lairam cu mah te dirhmi ram kan ser hna lai timi kha video in ṭha tein ka hmuh cang caah kan ruah bang khin nan tha chia hrim hmaisong in thaw lo zong nan tha chia hlah u. Bawipa na fialmi tho cu amah te ko lai. Ni ni rian hlam ṭha kan nei lo zongah vanlawng kan kan nei lo zongah RPG kan nei lo zongah Bawipa nih kan neihmi hrim tlawmpal te kan thim tawk te kha suah pek lai i pakhat hnu pakhat kan lak kan lak lai kan lak thlu te ko lai. Bawipa bochannak tu in kan kal ding kha Bawipa thil tum sai chaw le va kan nei lo ngoi ahcun mah chaw le va kong ah khan kan buai hau lai. Cucaah cun zei kan ti lai, Kan pa le pawl nih theih theih bi theih bi theih pa be ma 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 jo ne tiah an ti bantuk khan atu ah hin sim lio a ṭha ngai le an kut ah phaisa an tong ah khan cun an lungput lan sin ah i ko la. Cucaah cun hihi Bawipa na kan hruai tawk te ah hin amen pe ko selaw min cuahmah ko usih tiah kan sawm hna. Dr. Bawi vin kan hruai ko lo. Biakku kha hla zili 29 kha aman an man request a sak khawh sak na sak khawh phun si maw? Na nei maw? Mah hla kha Dr. Boy, tu kha official video in ka tuah, kai record dih cang, video kai de kai zeih dih cang. Le ka chuah deuh lo mi hla te si, ka release deuh rih lo mi hla te si le. Tlawmpal zong a release khawh kai zuam na le music a um rih lo le mah ka hla ka chuah tik tu ah khan song track ka hal te hna le sak piak ka van zuam te hna la. Te asi ahcun zeidak zeidak kan thleng ko ne zali le 22 kha Yang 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 kha a chimmi kha kan fiang lo a bia a mi. Biak ku kha hla dang in van thlen piak nangmah Khrihfa hla bu na sakmi khan van thlen piak la sa ko cu ka ti bia. Zali le 22 kha van sa ne. Le 22 maw? Song track hi o ka van ka van zoh tan ka tlau cang ma. Ruah lo pin. Oi ong ko. Hello. Zili 69 kha zili 22 in kan in redeem kan tuah kan i tlanh. Hello. Mm. Hello, siseh le atui ka chim bantuk te khan atui 469 nan van ka request mi te kha video le special in khan official ten khan khoi kai chuah le kha chuah tik tua khan ka van in sak piak te hna la le ka hla chuah tik zong khan share in rak kan bawm cio law mah hla te kha ṭha tuk le tu lio a thi cia mi lungthin vialte kha thawhternak Siseh law hla cu ka van sa la kan dir lai siangpahrang hmai ah timi kha si. Hallelujah, hallelujah, kan dir lai siangpahrang hmai ah. Kan dir lai siangpahrang hmai ah vanmi he hla kan sa lai. Tu hnu ah, tu hnu ah, ceunak lam kan kal lio ah Pathian kha kan lawm ciammam. Tu hnu ah, tu hnu ah, kan dir lai siangpahrang hmai ah vanmi he hla kan sa lai. Thangṭhat u siangpahrang kha. Hallelujah, hallelujah, kan dir lai siangpahrang hmai ah. Vancung dan khing kha tum tuah, kan dir lai siangpahrang hmai ah. Tu hnu ah, tu hnu ah, ngaihchiatnak kha aa dong lai, Pathian min kha kan lawm lai. Tu hnu ah, tu hnu ah, kan lawm. Thiam taktak si. Tha bak si hi lai cu ka uar bak ve le comment zong pakhat nih khan ka piantharnak hla bak si van ti ve ko kha le hi hla hi cu hopoh nih an uar cio. Vancung khua ah khin kan dir taktak te lai cu mai hi. Le kan dir taktak te lai le kan kan sa taktak te lai cu. Tak bak kan kan tuah te ding si cu. Si. Tunai i cung te i na van chimmi vancung thawng timi kha kan innpa tangka a cang taktak ve mi si. Amah a company zong kha a van hrih hawh tawn hna le tangka zong kha tu kha ceilak van thawh tawn kha kha anmah rianṭuan rianṭuan ti hawi pawl kha mu cang taktak ve mi si. Kha bantuk kha kan um. Le cheukhat kha mirinh midang rinh nih cu teinak bia chim mi hi kan um ve. Kha pawl kha pei ngai mi a kan sunghpi phah ding kan timi cu kha pawl kha an si. Cheukhat i kan tei te ko lai cu ti i foi ngai i teinak bia chim ve ṭung i mah nih cuti ngai ngai hi ṭan ṭan taktak ṭung lomi pawl khi kan um ngai ve tu hi le kha pawl kha kan poi ngai ngai. Cucun tunai sia hmung i man chimmi zong han comment ah khan cheukhat nih atu mi cheukhat cu dothlennak hi vei hi bantuk hi kan i kan i vei ding si lo ti i Pathian nih a rem a ṭha ti ahcun Pathian nih khin a tuah te ko lai ti bantuk i mi cawnpiak i phung a chimmi hna hi kan um ve cu aw atu ah hin le kha kha hika khoika ram hmanh hi kei cu ka chim lengmang America ram hi van in Pathian nih dothlennak hong tuah piak bal hna lo cu nunnak tam tuk dawh a rak liam cu thisen tam tuk dawh a rak luang cu har tuk in dawh hi ram hi an rak ser cu America constitution constitution an rak ser bang hna ah hin hika Georgia ummi khi New York ah khin an rak kal le vei meeting an rak tuah lio ah hin rangleng bak in dawh an rak kal le thlakhat chung hna an rak rau lam lampi hmanh ah hin mu le cu tluk cun nawn cek lakah nilin lakah ceu ka cu ahcun an rak kal i meeting hi ca le cu le aircon man rak um lo thlakhat chung a thla bak in meeting an rak tuah cu cu ahcun he chat tiah bia an rak el pah an than hripi rak paih hna le tho paw lakah han doh meeting an rak tuah le cu bu cun America constitution an rak suai cu an meeting tuah hmanh khi ral tuknak a har deuh atu lio atu dirhmun ah cun mu cu harmi ah cun i atu America constitution an rak suai mi ka si an meeting tuah hrimhrim hi atu hin aho hmanh kan huam lai lo ka bantuk meeting tuah kha mu kan i tlawmpal hmanh aircon um lo hmanh kan vui vai le kan zai cu tlawmpal te thut hmanh kan celh lo cu thut sau deuh ani cu a tha bak an rak tuah mi si bang khi cu lio ahcun peng atu ah state kip nih hin currency timi tangka hi anmah dang te ram khat ram dang cio bantuk tangka an rak neih le mah le ram cio ummi pawl kha confederation timi article pawl kha an rak tuah le mah kha America dihlak fonh i constitution pi an rak suai lio ah hin an rak buai tuk mi te hna khi van in a hung tla mi si lo cu van in hi catlap a hung tla mi si lo cu an rak el cikcek hnu i bia vialte mu kha biatak te mualpho dihlak ti an rak tuah hnu ah atu i America Constitution timi tu tiang ram vialte nih kan tohmi tu tiang kan tohmi i phunghrampi hna hi a rak chuah cu aw ka minung nih he chat ti i an ruah an khah hnu tu ah khan Pathian nih khin ai phuan tawnnak khi si mi cheukhat nih tu ah hi direct bakin dothlennak hna hi Pathian nih a kan tuahpiak ko ti bantuk i amah rinh viar phun i i cawnpiak hi cu kei cu cawnpiaknak hmaan lo cawnpiaknak dik lo ngaih zong ngaih ding zong si lo cucun khi kha bantuk cu vei cawnpiaknak hmaan lo atu ah pialchual kan tam tuk vawlei cungah hin khi atu nai te zong ah khan Africa lei hna ah khan khi minung dawh a za za bak kan an i thihpi hna kaw rawl ulh ṭha tuk e rawl thlacam te hna hi asinain cheukhat cu rawl ulh kha luan lakin thi ding hrim rawl an ulh cu an thi an thi thluahmah cu mu tu kha an ruak hmanh an hmu cawk ti hna lo cu mu an va hmu thlu hna hmu thlu hna lah le zeiti an thlauh hna zong an duh ti lo thi lak rawl rawl ulh ding hrimhrim kha an i tim cang le ruang cu cawnpiaknak hmaan lo bantuk i thil thil kalpi mi hi ṭih a nung tuk tuah hin khua le ram nih zong minung nih an tuar chungkhar nih an tuar khua le ram zong nih a tuar kha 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 pawl kha cucaah atu bantuk caan ah hin hi hi vawlei tabawa timi nature vawleicung system pi he a kal ṭi lomi i a kal ṭi lomi cawnpiaknak phun hi cu ralrin ding kan si ko. Ka bantuk he chan tiluan thil kal ning he ai lei ai ai a kal ṭi kho lomi cawnpiaknak phun hi cu ka cu kan kan i ralrin ding kan si ko. Le cucaah cun atu kan dothlennak bang hna thazaang pek lo phunphai i a ummi pawl thawngṭha chimtu pastor an si ah evangelist an si ah amazei bantuk an si ah hi dothlennak thazaang pek lo bantuk i biachimmi pawl cu vei dalan an si ve ko mu phun dalan phun khat an si ve ko le cucaah cun kha kan kan ruah hna ding si ko fiang tein chim ngam ding rel ngam ding si ko le cucaah cun kha a fiang mi si Pathian nih hi ral hi kan miphun zalennak ah a kan pekmi tei ding ah a kan pekmi si kan tei lo si si le Pathian bia kan tlinter lo si ko kan tei si si le Pathian bia kan tlinter kha a si ko le kanmah kut ah a kan chiah a kan pek cang mi khi a si i cucu prophecy atu a siam hung hlan deuh zong ah khan mi cheukhat ve a rak chim chungmi zong khan um kha pawl bia van peh tonh tikah hin hi hi cu Pathian nih tei ding hrimhrim ah atu a kan pekmi chance a si i Pathian nawl kan ngaih le dothlennak kan dihlak te i kan ṭanrual si si le kan tei lai i miphun miphun miphunpi zalennak ah khan kan hman te lai i kan Pathian nawl kan ngaih lo si si le sungh khawh a si Pathian nawl ngaih lo ahcun sungh zong kan sung ko lai le khakha a si kho mi khi si cucaah cun khati khan kei cu zum ko hna usih ti hi keimah pumpak ka hmuh ning ka pom ning zong si ve le si kan caan mun kal pah cuahmah le Sia Hmung nangmah nih teh cun sia biatlang kawmnak bantuk van chim ta van duhmi mah cun van chim ta ka van sawm rih lai. Atu ah hin Pathian tuanbia cazin khi a um dih le phungthluk bia a ngan 13 a hme pariat ah စစ်ရှင်သည်ရတတ်သောသူတို့၏သက်ဝိညာဉ်ရွေးဖို့ဖြစ်တယ်အတီ Chaw hi a hmu a neitu pa thlarau tlanhnak ding cawknak ding ca si a ti. Jesuh Khrih nih hin mirum pa sianara le zungzal nunnak ka hmuh nakhnga zeidah ka tuah la ti le ziak bia zul ko ca ti le ka zulh dih cang ti na bau na nei chia va kal lo va zuat dih hna sifak va pe zungzal nunnak kan pek la ti cun Zakia hrimhrim nih khan Jesuh Khrih a sin a rat le cang a dir i Bawipa ka nei na cheu sifak ka pek lai ti na innak khamnak a tlung ti. Ni nih ka dawtmi kawl ka nau hna ka luan ciami caan ah chan thum chan li tiang ti ka rak chim cang ca ka nawl lai lo. Crusade le camping tuahnak ding ca lawng pek khi Pathian nih chuah pek ti lo cu. Mirum pa kha camping crusade tuahnak ding caah mission ca va pe ti lo cu. Zakia nih khan camping crusade tuahnak ah cu va pe chaw ka pek lai ti lo cu. Sifak santlai lo timi harnak a tong liomi kan ram a tuah lio le kan ram a hrum ai lio i ram sinak nei i mi pakhat khat nei le chia chawva thazang chuah i harnak a tong liomi ram va bawmh khe dawh Jesuh Khrih bawmh cu si cu. Ni ni ka dawtmi kual ka nau hna. Camping le crusade ca lo chu kan peng Pathian nih a cohlan rua lai tiah kan ruah ruahmi khi si lo. Minung na pek a harmi minung na pekmi paohpaoh khi Bawipa pek dawh si cu. Pathian cu minung tlan ah dawh rat cu. Minung khamnak ding ca minung a nun thunak ding ca a nunnak pek thi chan i cawm cu minung pakhat te king hai khi kan ṭhenmi le minung pakhat a harnak tongmi cu kan pekmi khi nun atu kan ralkap pawl khi lai an nong ti hna i a chimtu hna kan um cu. David nih pei a ral bawipa Job nangmah kha raltu lo lio ah mi thi na cenmi nun na lak ca nang cu tiah rak thok te ti cu ral do lio i i khi lai nawn salo. Cucaah kan mipi atu i chawlava kan pekmi hna atu le warnak i kan chim i thazaang kan pekmi khi a kan vial diptu le a kan tu ding a kan tlaihtu ding kan i an dir on ti minung nunnak kha si cu. Arsa mi bawm khi mi nunnak khamh tu si cu. Kan caah ṭhatnak kha kum 70 chung kum kan uk le kan ca ṭhatnak an tuahmi khi a um lo caah dawh kan doh cang hna cu. Cucaah Camping Crusade ca lawng chawpek hi si lo. Minung nunnak kan khamhnak ding caah a zeimawte kan pekmi khi mi nun kan khamh dawh si cu mi tuar ding, mi hremnak a tuar ding, mi ṭila phang lengmang in palhan i kan ralkap kan pale CFA an rak lu ka khan nan theih ko khi te ralkap an lu ti si kan tli ding khi te pa vialte Aw kan nupi le ti awk ṭha lai lo ti an ra le cang kar khua bawi an tung an ve an ve hna. Mah ruang ah cun pei anmah na hremnak dong ah hika ram cu kan phak dih ko hna cu. Cucaah ṭhatlonak no hi chin duhnak si cu. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih mirum pa sipak na pe zungzal nunnak kan pe lai ti. Zakia kha hnarcheu misifak ka pek lai mm, nihin ni bak na cungah khamnak thung ti ko te. Cun nihin ni ah hin camping crusade caan ra cuahmah te ko lai. Kan tuah cuahmah ve hna lai. Nain ralpi ral kan thawh lio ah neihchiah kan chawva kan thinlung kan ruahnak ram luatnak ding chawpetu vialte Pathian le khawm dih rumnak cu kan kan hrim lai. Cun tei a rianmi vialte ram a ṭhan tikah ke pa pa khi tu ma hruaitu ma petu ma changtu ma thil pakhat cu kan cung i tlung hrimhrim. Nan nih mi vialte Pathian a lak cia lo cazin kia dih cu lak ah ai tel lomi pa si khi hmailei ah mi mi mit lo nak mi hngal lo nak a si ke chi pa hoi lo nak a si. Miphun luat lio ah ai tel duh lomi, mi hrut lio ah chawva chuah duh lomi, teirial duh lomi, phehsawtmi vialte. Zohhmanh, ramlei ai phehsawtmi vialte, ralkap he chuanmi vialte cu samza le 25 chungah khan mi ṭhalo he ai kom mi ṭhalo lam zulmi vialte cu mi ṭhalo hrawh an si tikah hrawh ve an si te lai ti cu. Nihin hi milem biami nih kum 70 an kan uk tikah pastor upa hnu vialte an kan thian dih cang. Chutan co an duh peng dum tukin pastor zong ringke kan mah lawng lawng na chutan co kan duh. Politics kan tuah. Ruahnak ṭhalo lut dih cang. Mah zawn lawng ruatnak lawng mi mi vialte deuh i Pathian dinnak kha kan ram ah dir kan duh caah tulio kan dah. Hi hi caan ṭha a si. Pennak thar dirnak ding caah caan ṭha a si. Jesuh Khrih pennak dirnak ding caah caan ṭha a si. Cucaah chawva petu vialte zong nan si hrimhrim lai lo sin lengmang lai. Cacun Bawipa nih raldohnak ding caan thlennak revolution tuahnak caan a kan pe a kan pek lio caan te ah hin kan thinlung kan ruahnak kan chawva thlacamnak kan thazaang kan ruahnak bu in nak ah ai telmi paoh cu tuanmin Bawipa na kan ṭial piak te la. Cacun kan nan theih hlah u. Hei vialte nih cun nan thinlung na kong ton tu an thin nan kan ma lai. Cata tu lio kan neih chun te pe cio hna usih. Thlacamnak ṭang hna usih. Bawipa pawl thil pe hna usih. Kan khua kan ram khin dir om lo ahcun tu ah khin kan ralkap an hna usih. Kan nu le pawl inn hmanh kan sang ti lai lo. Sung le pawl inn ah khua an sa ngam ti lai lo. Cucaah nihin ni nak a tong liomi bom hi Pathian duhmi pehchannak a si tiin lungtho usalaw pe usalaw teirial usi tiin ka bia ka donghter. Kan chim khawh ka khat ni te Bawipa nih miphun le ram ca thluachuah kan pek piak ko seh. Ka lawm taktak. Tulio ah hi lungawṭawm ummi nawn mi zong hi kan um pah hna le thiang put in na bian khan van tleuh ter lai tiah zumhnak ka nei. Kan i lawm tuk. Khoi update ding kha nan nei maw tu kha zan nan yang yang yang. Na iang vialte na sniper iang Hai van thuan ing. Update nang kan pek mi tlawm tuk le ki ka mit bak ku cang ti hau. Le tu zan a kan pe tu hi kum caan saupi a kan tlau tak cangah kan ruahmi fapa tlau hong kir le zahan khan hong kir le si mu tra tok nin ceu ni dollar zakhat a van thawh le ani hi a van thawh deuh peng ko na ten tu hrawng te kha a dam lo le sala a van ra kho lo le asinain a van lang ni chun ah hin phaisa lo hin a kir le kan i lawm tuk hringhran le tlawmpal te ka van pe la o Dr. Boy Annih anmah bantuk mangvel ceu hei te bantuk keimah nih ka theih khawh tawk ah mu pa van hei ti tawk hnin ceu cun zan fatin te a rak tho peng tu bantuk in hin van ṭang usih law cu khi khi kan phan cang la le cheukhat cu phiang kum ah voi khat phaisa thomi khi ning hngal tukin kan rak cawlcang tawn cu vaurawng ah khin comment ah khin duh poh khin ca khan van tial le vaurawng cu nan bia chia kha tuk cu rang ah pen thawh lo cu bala bala nan hei ti le lungput a ṭhat lo ahcun mu mi nih lungthiang tein ṭha te an chim ko mi zong khi nangmah na lungput a ṭhat lo keimah ka lungput a rak hmaan lo ahcun khan ih khan dawh a kan zawt cu mi nih lungthiang te thianghlim te i bia an chim ko mi zong khi lungput a rak ṭhat lo hrat ah khan cun an bia kha zeitin dah kan ngerh la le zeitin thla kan i lak la kan i fahsak la timi lawng te a bawh in kan bawh cu vei malo khi kan lo ko cu cakei a paw ṭam taktak i a pawng ah zei bantuk sa dah hong la le ka seh la le ka zuan hnawh la a timi bak khi kan lo hna mi ṭhatnak hna hi hmu kho pa u mi biachia nan in khawh lo ahcun nanmah zong nih khan biachia chim ve hlah u ca khi Bible caah kan kan hmuh ko kha mi nih kan cungah tuah hna seh ti kan duhmi kha cu midang cung zongah kan tuah ve ding kha si cu mi nih kan cungah tuah hna hlah seh ti kan duh mi kha cu midang cung zongah kan tuah lo ding kha si caan tampi ahcun mi ke atu ah Dr. Bawi te nih an chim bang khan mi nih an thawh cia mi lawng khi kan i rin cu an thawh cia mi rethei takin zan chiar a rak tho mi hmanh khi a kan rin hna lawng hmanh khi si loin zei hi dah an i palh la le zeitin dah kan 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 comment hna la zeitin khin dah kan an lung khe tang an thluak a tlaknak ding ah khin an tha chiatnak ding ka ti la an tha chiatnak ding khan zeitluk in kan i zuam la timi khi cakei rawl ṭam tak mi mi a bawh i bawh mi bantuk bak khin kan ka he kan rak i an cio hna le mah kha a ṭha lo tuk mi si zei hi dah ka ram ca hin ka tuah ve la timi te na ruah cu ruat ṭung lo in zei hi dah an thachiatnak ka tuah la le zei hi nin dah an tha chiat khawh la timi me me rak boi hlah nangmah na kan ti thong khan kan tha khet chia fawn lo kan i tinhmi kan theih fiang ten kan i tinhmi kan theih zeitik dah kan kawl tung kan phak la timi a bawh in kan bawh kan nih nih nang nih cun zeitik thla an tluk la le zeitik thla ni chuih pah la timi lawng ten rak kan bawh mah ruang han kan tha chia lo comment chia kha pawl khi le kan in duh tuk tawn ko hna na tein kan in leh hna ahcun nanmah bantuk kan si la ti kan phan ruangah khin kan in let hna lo. A caan ahcun ka chim cia bang in khan an nih tham cu a bik in gospel hlasatu pawl le bang hi cu zeiti ti kan ti hna hmanh ah Pathian rian ṭuan tuan seh an kan let la lo an kan let ngam la lo tiin nan kan ruah cu kan in let hna lo ruang khi kan in ngaihthiam hna caah pakhat siseh Pathian hmai kan zah ruangah siseh cun kan i tinhmi kawltung kan kan theih ruangah fiang tein kan theih ruang kan kan in let hna lo at karlak ah nanmah bia chiakha luklak ka ti la nanmah bia chiakha luklak nih hin a kan thlu kho fawn la lo ruang cu Pathian nih a kan bawmh ti fiang tein kan hngalh mah ca khan a hua lo a hua ha lo a khan rak buai len ti hlah na thawh kho lo si le dah te khan rak um ko buai zong rak buai du rak i thlak rak i shai rak i sign ti hlah ke phaisa Pathian nih an pek mi chaw le va hmanh na pek duh lo zeiruang hlan na vaurong phaisa kan thawh lo ti si ahcun vaurong pawl nan bia chia kha tuk i phisin nak he tlak lo tuk tlak lo tuk hringhran kan duhnak ahcun kan pek ko tahchunhnak ah rian pahnih rian pakhat ka ngei pakhat hi ka huam lo mi se cun ka huam lo mi rian se cun i phisin nak hi a um peng natin ka huam mi se cun zei bantuk zong in khim va se hmanh sehlaw ka kal ṭhiam ṭhiam ko kha kha si ko kan tuah duh le tuah duh lo kha si ko cheukhat cu thla kan cam timi hi kan tampi mah kha thla cu kan cam cio ti ho paoh nih kan ram ca cun thla kan cam mah kha kan thlacam mi lawng kha i rinh lo in kan mah le kan ti khawh tawk te chaw le va zong siseh Pathian nih a kan pek mi pahrang cio hi kan ram ca van hmang si law a karh chin chin hnga i a ṭha chin chin hnga sunglawi chin chin hnga timi kha van chim chap chih ka duh mi sa ve lawm Dr. Boy. Yes. Jin na van phut na ṭha tuk kha biak khu te. Aw, ka nei ve ko. Vei lo, a min zong ai dawh e. Thacung Nung Bawi sinin dollar 50 tuzan cu kam pahnih te lawng bak update kan vun nei le kan ngei chia ngai. Ka pa tuzan na hong le vei na biachim a ṭha tuk le an ngai peng le vei lo phaisa thuan tlolh de biachim nan thiam tuk ah cun kan in sawm pah ti hna la lo hi. Siselaw tuzan i kut rak sam tu nan zapi te cu kan i lawm tuk tinak ah khan an pahnih ca khan kan zapei kan bengh piak hna la. Kan i lawm tuk. Thaizan zong rak tho ṭhan rih u law nan zia ṭhin hlah u. No, on the mute. Oh, sorry. Uh, ke update pakhat te ka van tuah ve ṭhan la hong lut hong lut chap mi. Uh, Sui M Van hi Sui M Van timi hi uh, Pu Van Kulh i fanu a si le ani hi atu kan dothlennak ah hin biatak tein uh, uh, a ṭang peng ve mi tangka vaurawng tangka van thawh peng ve mi si le uh, cungah kan lawm tuk dollar zakhat kan ralkap hna arthi caah ti le kut van beng hna usih kan i lawm. Cucun zahan ah khan a ṭial lawng ka ṭial le a thanh ka philh a chim ka philh le khi a ve ah kan ralkap hna uniform he an um lio te ah khan a ti ko nain kha kha ve de dang ka chimnak ka philh sual le Pu Thong Uk lungzarh dollar zakhat thawhmi kha a ṭial lawng ka ṭial a chim ka philh le kha a tuah ka van chim ṭhan kha mu kha le kan i lawm le hi hi tangka hin nan van thawh cio mo ko i si Vaurawng hin tangka tampi mipi tang mipi tangka hi kan dothlennak in ai hmang cang le e khuacaan khuacaan hi ti dong dong cat cat kan um ko zong ah hin kan hmai hngal thiam thiam ko tangka rak rak thawh lengmang mi i kha anmah an zawn ka te khan sullam nei ngai khan an i hmang ko hna kamkhat lei ah mizaw ca tuzan ah emergency medical team ca i Eastern Melbourne nubu thlacam bu hna thawhmi bantuk kha ka bantuk zong kha lung a chuakmi khuacaan ah mizaw hna hi hi tluk in kan dothlennak caah kan ralkap hna hliam an tuar cang i va zoh mizaw va zoh ve khi cu kan kan miphun ca ai pemi hna mizaw va zoh ve khi cu kan rian bak khi si le kum khat ah hin voi khat tal cu dollar zakhat hei ti hrawng hrang tal cu kan thawh cio ding khi cu mah rian ruah te khin kan ruah cio ding khi cu a si hrimhrim mi khi si le khital kan tuah lo khin cun kanmah kanmah hna zong hi tlak ding khi si lo le i ngaihthiam khawh ding khi si lo hi tluk ho ca hlei si lo miphun ram ca kanmah ca cio khi si cucaah cun miphun ram ca bak ai pe mi hna hliam a tuar mi hna mizaw zohnak ah hin Khrihfabu tete nubu ti bantuk in man thawh mi zong hi Ṭha tuk atu hi nubu hi tukum atu thaizing Ohio ah hin nubu conference um i tam ngai kai in tim keimah zong kha ka kal ka kai tim ve kanmah kan kan khual team hna donghnak thlahnak bantuk khi si i ke zong kha rian he pehtlai khan minung a thong bak tu hin meeting tu an tim le hihi nubu kan dothlennak hin an cawl taktak thlan cam pah tangka an thawh pah cun he fan an kawl tangka an thawh kha khin kip ah khin an an i ve dothlennak an ṭang taktak pa pawl tu hi kan nih nang lang bak lo le cun pan in nu tu an dothlennak ca hin nu hi an i piak ning hi an pasal deuh ka ti kei cu ka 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 fak ngai ngai hna e tu tu te kha nu nu iang nu nu iang sinin dollar 50 na van thawh mi a rak lut ṭhan kan i lawm tuk kut ran beng hna usih cu donghnak kha nak si lai i kha cung te nei van chim tam in um ti maw? A um tuk ti lem lo. Zeicah ti si ahcun atu kan chim lengmang bantukin Vaurawng zong kan mipi nih tha biatak te pek kan herh. A ruang cu nihin ni tiang i kan dothlennak kar kan hlannak ah Vaurawng kan thader si ahcun kan miphun kan thader bantuk si ko. Cu hlan zongah kan mipi nu le pa tampi nih thla kan in campiak hna an rak kan ti lengmang mi kha si. Amah belte khattelei kam ah kanmah zong kan ralrin khawh ve lomi tu cu kan page kha an kan hack piak caah khan kan mipi tampi nih an rak kan zoh tawnmi kha zoh kho lo ding ah kan tuahmi ral kan nei ve. Kha ruangah khan atu hi. duh ning in minung tampi zong nih a kan zoh kho ti lo. Cucaah cun kan miphun ning kan ṭan ve a hau i kan miphun dothlennak ah atu hi Vaurawng he biapi ngaingai tiah kanmah nih cun kan ruah i cucaah cun hmun kip ka kip le ramdang kip ah khuasa hmanh usih law kan ti khawh tawk cio le kan si khawh tawk cio in kan i zuammi thil a si i hi kan mipi zong nih a si khawh chungin thazaang rak kan pe u ti kha van chim ka duh le Vaurawng hna kar kan hlan khawh lo sual a si ahhin cun kan mipi ca zong le kan dothlennak ca zong ahhin thil tampi hnahnawh buaibainak zong a chuak kho i thazaang dernak zong a chuak khomi si caah hin kan mipi a kan zohmi zong nih hin biatak tein thang kan pe ko u ti te kha a donghnak lei kam te ah cu te cu van chim ta ka duhmi si. Ta thu tampi kai lawm. Lawm. Sile si tu hi Vaurawng nungak pawl hi mipi nih hin an vei a ngaih hrim an in ngai hna an zeitin an um paoh zong hin zoh an duh hna ti khi ka hmuh ning sile tunai yang yang zai bantuk khan biakku kha tlangpi holh bak in van zai ta ve se an ti le van zai ta ko ve la maw cu ko cun Malaysia ma Malaysia nih kan khar piak te la Ke ca ka zai la lo. Tlangpi tlangpi o choi bak khan to pa van zai ta FIFA hla bu hna ka sa tung le ka zai la lo. Kai chia. Voi dang ca. Voi dang a dai chia ti. Sisile voi dang a zai ti ne na sia cun mi nih hin tlangval cheukhat nih hin an uar tuk mi hna hi an thinhan tuk lio hna ka to zo an duh deuh tawn hna cu na thinhan pa nan lai lio hna mi cheukhat nih zo an duh deuh ko rua nai tu hi phun dang ngai si cu Si si cun si cun kan caan hmannak kha ti hin kan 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 ti khawh tawk khan kan van hmang hna le ṭha ngai kan i lawm ngai. Cama mai le sui mei van mit le tu van lut kho ṭhan le si nangmah nih khan kha na duh le na duh le van zai ta ve na duh lo le van lawm ta nangmah nawl bak siseh donghnak a van kan khar piak colh ti lo. A donghnak a khar pah la maw? Oh, na khar pah colh la. Ah, siseh, ah, tuzing ah, ka chim cang bang khan tuzing tuzan Vaurawng tlang kan ṭhut khawh thong hi Pathian thawng in seh Pathian cungah ah, lawmhnak bia ka chim. Ah, cun hika zawn ah ah, van chim rih ko ning law ah, Vaurawng kan pastor ka pa Ramhung na cungah kan i lawm tuk hringhran kan in ngai tuk. Timi kha van chim ta ka duh. Vaurawng kan derthawm caan ah kan thinlung taksa kan derthawm caan ah nang cu kan hnu lei in thlacam piaktu kan thazaang a kan ṭhawnter ṭhantu na si zungzal. Kan i lawm tuk ti van chim ka duh i tuzaan kha ve kei hi kan mei mit le nan update nan tuahmi thawng pawl zong kha ṭha tein ka rak theih lo le kan update kha cu ruahnak leng an tlawm dawh si rua tu kha natein kut a rak samh i nan cungah kan i lawm ṭhiamṭhiam. Pakhat tein nan rak samh zong ah kan i lawm. Tam deuh nan van so nan van samh ahcun kan i lawm chinchin, kan duh chinchin. Ah cun atu zan kha bia kan van in cahmi hna kha mipi zong nan philh rua. Tuzan cu zei khom a sia vau rong ah comment kan ṭial tikah kanmah Vaurawng tuzan te hi cu Vaurawng inspiration night si caah thazaang peknak te maw cute cu rak ṭial cio dingin kan in sawm hna ka van ti i tam deuh nih cun thazaang peknak bia zong tampi nan rak ṭialmi kha kan van hmuh tikah kan thazaang pi nan si. Natin natin kha bantuk ah kha mi pakhat pahnih kha cu rak um ve phung kha si ko i theihthiam tu kha i zuam ko hna usih. Cun Pu Cung te zong ka kan in hmuh lo a sau in ka van theih. Kan in ngai tuk hringhran. Na va theih zong kan van ngai tuk mi ti zong kan na van kan telpi kho nan ke hi ka mei ca phoh pian ko. Mei sau zong na biachim ka ngai man. Ṭap lo. Eh, ṭap lo. Tuzan cu si ko cu tuzan cu hi mir sup mai te um ko hna usih. Siseh kan i lawm tuk mipi rak kan zohtu Vaurawng kanmah lawng kan si zong ah a dongh tiang nan rak kan zoh thazaang nan kan pek share in nan kan bawmhmi cungah kan i lawm tuk hringhran. Hi hnu zong ah Vaurawng thazaang pek chin lengmang ding in le Vaurawng kan page hi follow le like le share hrim kha a um hmanh i phil lo tein a hlan bantuk tein Vaurawng kan bia hi mi tampi nih an ngei i khuazaram kip ah ummi Laihritlai Chin miphun nih an rak zoh khawh ve cio nakhnga kha like le share le follow ka rak philh hlah u ti ka ka zawn in ka van nawl chap hna. Cuti si ahcun tuzan kan cam hmannak cu mah bia kha si seh law chun ṭha mang ṭha i cahnak kan vorh kan orh kut kan thlir lai i kan live kan donghter lai. Ṭha mang ṭha chim ṭhan hna u law.